Chitkhat te ak ta rih ko law. Lut cang. Okay. Okay. Cuti si ahcun tuzaan ka hin Rungtlang au thawng in uh, kan i don ṭhan hna. I Rungtlang au thawng hi ka hin uh, kan miphun dohthlennak ah hin kan si khawh tawk in kan cawl i uh, nihin ah tu ah kumpi kum thum leng deuh chung kar kan hlang i uh, Hakha CDF a dawtu vialte le kan mipi dohthlennak vial kan mipi dohthlennak i cawlcangmi vialte Khrihfabu pumpak cio uh, nan cawlcanghnak cio cung zongah khan kan i lawm i tuzaan zongah hin ka hin uh, thar in kan i don ṭhan hna. I nihin uh, uh, mipi dohthlennak ah hin biapi ngaimi uh, kan rian ngan bik cu kan tuah khawhmi tuah cio, kan ṭuan khawhmi ṭuan cio, tlang au herh le au, cun tangka thawh herh le thawh, uh, hna nih hriam tlaih herh le tlaih ti bantuk i uh, mipi hna zong nih anmah le an cawl khawhnak cio in cawl i atu kan dohthlennak ah hohmanh uh, i din lo te ṭuan kha atu lio mipi dohthlennak i uh, a hmuitinh bikmi cu a si caah khan cu chungah uh, kumpi kum thum chung kar kan hlannak ah hin uh, nan si khawh tawk in nan cawl cio, nan si khawh tawk in nan ṭang cio, uh, nan ngeihchunh chawva uh, vei ah nan i sumṭianmi, nan kuang ah nan i hrenhkhumhmi kan ti lai ma, cucu vialte zong cu nan chuah cio i atu ah kan dohthlennak ah nan si khawh tawk in nan cawl. Cheukhat cu fale tete siangkainak ding ca zongah uh, tampi uh, vei ah uh, khi aa khonmi hna hmenh kha khati khan uh, dohthlennak ah nan cawlcang cio hna i nihin kan dohthlennak Chinram i kan tonbia hi khuaruahhar in ṭial a si i uh, Chinmi kan tonbia uh, a um bal lomi tonbia aa ṭial ti zong kha nan zapi nan hmuh dihmi nan theih dihmi si. CBC USA tangka nan rak thawhnak a si ah uh, Chinlung Media i uh, tangka nan rak thawhnak a si ah Vaurawng in nan thawhnak a si ah Thlantlang uh, CDF ti bantuk, Hakha CDF ti bantuk, Lautu Zophei ti bantuk le ka dangdang in nan thawhnak vialte zong kha kan zoh dih tikah hin nihin ni Chinmi kan tonbia hi khuaruahhar ngai in uh, dohthlennak ah hin a cawlmi miphun ah kan hung cang i cucu uh, Pathian nih a kan pekmi kan ram te kilven ding le Pathian nih a kan pekmi kan miphun te uh, kan holh le kan ca kan nunphung cio kilven ding zong kha kan rian ngan bik a si. Uh, cucu vialte cu uh, liamcia tonbia um bal lomi ah atu hi tonbia miphun nih kan vun ṭial kan ṭial cuahmah lio caan a si. Hi chungah thabat awk uh, kan ṭha lo, kan nunnak zong tampi liam men ko lai, kan mino hna nunnak tampi liam tiin i dinh awk zong kan ṭha ti lo i kan inn le kan lo vialte kaang ti zong in khan dinh awk zong kan ṭha hna lo i cuticun nihin kan dohthlennak ah hin kan zapi tein uh, teinak kan hmuh hlan lo, teinak kan hmuh tiang khi kar kan hlan hau timi te zong kha ka hin uh, biahram ah vun chim tak ka duhmi si. I nai hrawng hi kan dohthlennak lei ah uh, hmun tampin uh, dohthlennak ah vei ah uh, vun thleng nawngmi thil tampi um. Teinak lei kar kan hlang cuahmah uh, lio caan le cun uh, tu ah Mandalay ti bantuk Rangoon khualipi lei zong luhhnawh uh, timh cuahmah lio caan a si. Uh, cu ve bantukin kannih uh, Hakha CDF zong zeitindah rung operation uh, timi thawng kan thanh cang i Hakha khuachung i ummi ralhrang ralhrang a bawmtu vialte uh, si khawh chung ten khan ha pawl kha ka hin uh, vei ah herh ning in hma lak hna i uh, riantuan thluahmah ding zong kha timhtuahnak kan nei i a liamcia thla thum li chung kan zoh zong ah khan nan zapi nan theih lai i uh, cucu vialte zong cu uh, vei ah uh, thil riantuannak nan hmuh lai dah ti kan ruah i minung 30 leng 40 tluk uh, fim an si, uh, tlaihmi he thongthlakmi he uh, fim an si. A liamcia zarh hnih thum chung hmanh ah khan palek pahnih zong uh, an meithal lo hna khan an rak tli ti bantuk hna kha si. Atu ah duhsah tein kha kha vialte zong kha hun tuan thluahmah lio caan a si. Cucaah cun nihin kan dohthlennak ah hin uh, vei ah Hakha CDF zong kan khualipi a herh si ahcun nam a herh ko cang ti kha kan dirhmun a si. Cun Thlantlang ti bantuk zong a herh ahcun kan nam ko cang lai ti kha kan dirhmun a si. Hakha CDF zong nih ṭha tein timhtuahnak kan i ngeih dih cang ve mi um i cucu vialte zong cu mipi cheukhat zong theihternak zeimawzat kan i tuah cangmi hna nan um lai. Cucaah Hakha peng le tlang vialte khua le sang ummi vialte biatak tein kan thupi kan i chuah cang hna lai ti zong kha hika hmun zong ah vun in sawm chap kan i duhmi hna si. I vei ah tuzaan i kan tlang aunak he a hlei in uniform caah tlang kan au i tuzaan le thaizing zaan hi kan hnu zarh kha dihnak si rua kan ti. Tuzaan le thai zarhpi zaan hi dihnak si ding si. Cucaah cun tuzaan zongah kut rak samh cio hrim u timi te kha vun chim tak kan duhmi si. Hi nan kut samhmi te hin kan dohthlennak ah hin hmai a kal cuahmah mi si. Kan ralkap hna i khuazei in tangka hmuhnak um lem lo e khuazei in tangka an laknak um lo i hi nan kut samhmi te hin an hmuhmi si. Hi nan kut samhmi te hin an ei i hi nan kut samhmi te hin ral an tu i kan khuapi lipi vialte khi an ven mi si ti zong kha vun chim ta ka duh. A hlei in Hakha peng chung i a ummi vialte nih kan i biatak a hau. Kan Hakha khualipi hmenh kan dawt lo ahcun hmun dang ka dang kan dawt kan timi hi vei ah a simi si lem lo. I America ram democracy federal te hna ram ahcun nan theihmi si, nan city, nan state, nan country ti kha a si zungzal i nan city nan umnak hmunhma te hmenh kha zohkhenh khawh loin nan city umnak hmunhma te hmenh tuaktan khawh loin state pi ti awk zong ṭha lo, state ṭha te tuaktan masat loin vei ah khi a country ning pin a ram ning pi ti bantuk zong kha nan theih dih mi si. Tax nan pek ning vialte nan hngalh, nan cawlcangh ning vialte kha nan theih dih mi si. Kan Hakha khualipi khuasa mi vialte le Hakha peng le tlang hna nih cun kan Hakha kha biapi tein kan focus i kan ṭuan i hi ralhrang hi kan tei ding kha biapi tein ruah ding si. Hakha hi hohmanh nih ran an kan serpiak lai lo timi thinlung put kha ngei u selaw kanmah nih kan ser hau, kan Hakha khualipi kanmah nih kan ven hau ti bantuk tete zong kha vei ah ruahnak vun ngei cio te usih ti zong kha biahram a vun chim ka duhmi si. A hlei in Hakha khualipi khuasa vialte kha Hakha i Hakha mi lawng an si lo. Ka dangdang in a rak ra cio mi vialte, inn le lo a ngei mi vialte zong kha Hakha mi nan si dih. Mah kha zeitik hmanh a philh lo ding si. Hakha khu khi nan capital city si i nan khualipi cio si. Mah zong kha philh lo ding si. Minung thong 40 tluk Hakha chung ah khua an sa rih vun chim tak ahcun thong 40 tluk khua an sa i cucu thong 40 vialte an education vialte an fale sianginn kainak kha zoh hmanh u law fale siang kainak thong 13 dawk aw kan si cu tu i Hakha CDF nih kalpi mi chungah hin thong 13 bak dawk aw sianginn vialte ran rih si, sianginn 7 8 bak kha dawk aw kalpi rih si. Mi peng he hlan ah Senthang peng kha kan hei chim chih pa tawn i Senthang peng he Zokhua peng he Hakha chung i zeimawzat a kiken deuh tete sianginn cawn khawhnak paoh cu sianginn vialte sia sia mah te an vei ah khi an datsi man tete le zeimaw te an pot vei ah khi an chuncaw einak tete tiang kha tawan lak dih si cu. I cucun lawng hmenh si rih loin zei dah si rih kan cun healthcare vialte sizung kan ngeihmi hna pawl mi peng sizung Senthang peng Zokhua peng ka dangdang i Hakha khuachung sizung vialte hna zong kha kal dih si ma ti khan i mah kha ruat hmenh u law mah kha vialte sizung kha khuazei hlei in bawmhnak kan hmu lo cu. Hakha CDF nih ran dih si, siasia mah te an case a dih mi vialte an herhhai mi si le ai cawk ding mi vialte zong kha ran dih si i healthcare vialte mah kha kha thong 40 tluk kha biapi tein ran a si tikah ma cucu zong cu tuah tangka tam lak kan vun dih mi kha si. Cucu lawng hmanh si rih lo, lam le sul tiang khan a um rih i mah vialte zong cu tuah dih a si. Hakha hi khuazei hmanh in tangka kan hmuhnak um lo. Makhan nan theih hau mi si. I khuazei hmanh in tangka kan laknak um lo. Hi nan rak pekmi Rungtlang au thawng in nan pekmi biaknak lei kan pastor te hna nih pingya yi cha te an thawhmi Hakha pastor te zeimaw nih te an thawhmi ti te khin dawkaw atu hi kan i zohmi hna si cu. I cucaah cun hi kan peng le kan tlang kan zoh hmasat lo ah i Hakha thong 40 tluk khua a sami hna kan mipi kan fim cawnnak kan fale mah di cun kan healthcare kan ngandamnak biapi tein zoh cuahmah lio caan ah hin khuazei hmanh in tangka ra lo timi kha Hakha peng le tlang vialte nih nan theih hau, kan theih hau. Cucaah cun hi nan pekmi te hin kan Hakha khualipi vialte hi zohkhenh a si ca khan Hakha khualipi na Hakha na umnak hmunhma i ahohmanh nih an i zohpiak lai lo. Cucaah cun Hakha i khuasami vialte, peng le tlang khuasami vialte hmunkhat te ah tukum cu ṭan kan la ṭi lai. Hmunkhat te ah tukum cu ral kan tei ṭi lai, ral kan vai tu ṭi lai, kan mipi zong kan zohkhenh ṭi hna lai timi te kha tuzan zong ah hin ka hin vun chim nolh ṭhan kan duhmi si. I cuti si ahcun vei ah ka hin tuzan ah vei ka hin siapa sia Ṭha Cung Nung mi mi e Baptist Church vei ah Louisville ah pastor ṭuan lio mi si. I anih hi Hakha CDF a kan daw zungzal tu an si. Tha kan pe zungzal tu kan pastor pakhat zong si. Tuzan ah hin a kan telpi i a cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. I vei ah kan chim tawn bantuk khan share nan kan tuah piak tawn kan i lawm. Cun vei ah comment tete hna zong kha nan rak ṭial hna biahal awk ṭhami tete hna kha nan rak ṭial hna i cu bantuk tete hna zong kha hun ṭial pah tawn u. Biahalnak nanmah nan hmuh ning tete zong hun ṭial pah tawn u. I kha tete hna zong kha kanmah ca thazaang tampi si kan i ruahṭi hna lai. Kan miphun dohthlennak ah hin chim thiam thiam lo ti um lo. I kan zapi tein kan biapi dih. Kan zapi tein kan biapi dih. Online i kan ṭhutmi zong kan thiam ca si lo. Ca nan ṭialmi le nan hmuh ning te nan chim nan relmi vialte hi le online thu i a chim cuahmah mi hna vialte kan zapi tein kan miphun atu lio dohthlennak ahcun kan zapi tein kan biapi dih timi thinlung put te he khan hi tuzan zong hin comment te zong vun kan tuah piak u cun share te hna zong kha vun kan tuah piak u nan peng le nan tlang te zong vun share u cun nan pumpak personal phei zong ah khan hun share cio u law khati te khan tuzan zong ah hin bia kan vun i ruah hna lai timi te kha ka han biahram ah vun chim ta ka duh mi si i cuti sia cun kan biaruahnak lei ah kan vun lut ko lai i i ka hin vei ah kan siapa biatawi chim ding in caan kan vun kalpi lai i kan siapa biatawi chim dih tikah in biahal awk tete follow up question ummi tete ka hin lalpi pa le keimah le Pu Kep he vung lut chom ve lai i Pu Kep he le tin biahalnak tete zong kha kan vun tuah chap te lai tu lio hot issue ngai tete zong hal awk ṭhami paoh le chim awk ṭhami a kan chim ve lai i cuti te cun tuzan ah bia kan vun i ruah hna lai cun hlasa zong farfar zong vun lut zau lai i cuti cun tuzan ah bia kan i ruah hna lai timi te kha vun chim tak ka duhmi si i cuti sia cun ka hin siapa nangmah sin ah caan vun pe u selaw tuzan ah na kan telpi na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei i nangmah biahram dopnak sia zei na siaherhmi sia theihternak sia ṭha na ti ning paoh in nangmah caan kan vun in pek lai. Na aw na phih rua sia. Rungtlang miphun le ram ca rian a ṭuanmi kan u le kan nau nih atu bantukin biaruahnak ah rak ṭhu ve dingin caan nan ka pek caah ka lawm tuk ti kha a hmaisa bik ah vun langhter ta ka duhmi si. I miphun le ram caah nan rianṭuannak pawcawmnak zeidang dang nan tuah buin atu bantuk i caan van pek i zarhkhat ah voi hnih voi thum hna zan ṭim tiang ṭhut i he tiah nan thluak nan caan nan pekmi hi kan miphun le kan ram nan dawt taktak caah a si ti hi kan hmuh caah upat hmaizahnak zong kan in pek hna. Cun nanmah lawng si loin miphun le ram caah nihin ni ah ramtang ah ihnak zong ṭha ṭhi ngei loin le eidin zong ṭhi ṭha ngei loin nunnak pek in raltu mi kan u le kan nau nan dihlak upat hmaizahnak kan in pek hna. Nan duh ning in ramleng ummi zong nih kan in bawm kho hna lo, kan in vilkil veng kho hna lo. Sihmanhsehlaw kanmah bochan lawng si loin nanmah hrimhrim kha vawleicung i bochannak nakin nunnak siang i miphun le ram caah nan nunnak nan caan nan pekmi kan hmuh tikah upat lo awk nan ṭha lo, kan upat hna. Cu lawng si loin thla zong kan in campiak zungzal hna. Kan miphun le kan ram caah nunnak a pe cangmi hna, vawlei ah pum in kan hmuh khawh ti lomi hna, kan fale kan naule minung tampi upat hmaizahnak kan pek hna. An thlarau in nihin ni ah a nung rihmi hna Laihawi nih zeitindah miphun ram ca rian an ṭuan ti hi an kan zoh zungzal ve ko lai ti hi ka thinlung in ka vun ruahmi a si. Tuzan caan ah hin miphun le ram kong chim ding zong hi ka ngei lo i zeihmanh si tiah Bible pakhat ka rel lai i sermon tawi bantuk tein ka thinlung ummi te kha vun pek khawh kaa zuam lai. Cu Bible kaa thimmi cu Matthai thawngṭha dal hleiruknak caang 20 le caang 5, caang 20 le caang 6 kha si lai. Mi hihi Khrihfami kan nunnak ah biapi taktakmi a si i thlarau bia lawng si loin taksa bia zong a si tiah ka ruah ve caah mi hi ka siaherh i mah te hi vun rel ta ka duh. Zeicahtiah ahohmanh mah nunnak humhak a duhmi cu a nunnak kha a sung lai i keimah ruangah a nunnak a sungmi cu a nunnak a hmu a hmumi a si lai. Mi nih hin vawlei pumpi hi co hmanh selaw a nunnak a sungh ṭung ahcun zeital a miak hnga maw? Miak hlah, a nunnak kha zeihmanh in a caw ṭhan kho lai lo. Mi hi te hi tuzan caan ah vun chim ka duhmi si. Vawlei mi nih hin vawlei cung pumpi hi co hmanh selaw a nunnak sung sung ṭung selaw zeital a miak hnga maw timi te hi a vei ah van chim ka duhmi si. I mah he ka thinlung um ngaimi cu si ti si ahcun mah nunnak sungh timi le hi Bible cunin Mirang holh in kan vun hlan cun paradox an ti i bia a lu le taw aa letmi khi si. A sullam theih har ngaingai kan ti lai cu khat lei cun theih har ngaingai mi khi si. A nunnak a hmumi nih cun a nunnak a sung lai i a nunnak a pemi nih cun nunnak a hmuh lai timi cu holh a um kho lomi si cu. Asinain mah kha Jesuh Khrih nih mi hi a kan cawnpiak te khan a hmaan takmi zong si tiah ka ruah. Mah ca cun Khrihfa mi nih kan values, kan man hi vawlei ralpi voi hnihnak i Nazi uknak, Hitler uknak a rak dotu pastor pa minthang taktakmi Dietrich Bonhoeffer nih cun vailamtahnak aa tel lomi Khrihfa tiah a ti. Vailamtahnak aa tel lomi Khrihfabu Khrihfa cu a man a tlawmmi Khrihfabu an si ee, Khrihfa si ti, zumhnak si ti. Cu a man a tlawmmi timi cu zei he dah aa lawh ti si ahcun thil an selmi he aa lo ti. Thil an selmi he aa lo i cu thil an selmi pawl cu an sel an sel an sel i khi an cawk ko ti. Tuni zong mah bantuk an zuarnak ka va kal i Mirang miphun dang pawl cu an cawk thluahmah ko an hmang hmang lo ka thei lo. Man a tlawm taktak mi kha si. An hlonh zong an thlau zong zeihmanh an rel lo. Asinain a man a fakmi cu zeidah si ti cun vailamtah aa putmi nunnak kha si ti. Cu nunnak cu zei he dah aa lawh ti si ahcun mipa pakhat nih lo hmun pakhat ah hranchaw aa hmuh i a tlung i a ngeihmi thil vialte kha a zuar dih i ma cu a zuarmi hmun in a zuarmi tangka cun in cu lo hmun cu cawk i hnangam tein thu te a cheukhat ca cun mihrut zong a lo cu zeicah ti cun a ngeihmi thil vialte kha a zuar cang cu mu a ngeihmi thil vialte nakin zeidah a sung deuh ti cun cu ro thil kha a sung deuh ti kha hmuh ca si tiah ti. Nihin ni ah hin tuni ah hin tlawmpal te ai tlai ko rua te ka ruah i ka chim duhmi zei si ti si ahcun identity kan ti lai cu kan sinak hi si. Kan sinak hi a biapi taktak. Politic le ram national identity an chimnak ahcun miphun pakhat nih vawlei lamh kelamhnak vawlei a ngei lai an ti. Macun nunphung a ngei lai. Macun lentecelh phun tiang khin miphun pakhat sinak tling tein a ngei lai ti an ti. Nihin ni ah hin khua ka hei ruahmi in atu lio i kan ram i kan tonmi thil ka van ruah ve tikah hin zeidah ka thinlung um ti cun kan identity hi a tlau sul lai ti hi ma cu ka phan bikmi si. Kan cu kan identity a tlau si ahcun cu identity a tlaumi hna cu a zei kan ti lai nunnak sullam a ngei lomi hna kan si. Cu nihin ni ral kan doh lengmang mi le nihin ni kan ram kan kilven tiah kan ti nunnak kan pek kan timi zong hi kan identity ko rua tiah ka ruah. Ma cucu identity kilnak ahcun a cheukhat hi vei ah kikak kik lo lum ah lum lomi kan um. Kanmah pastor te zong kan si ko lai men ah. Khoika hmanh ah dirhmun taktak zong ngei lem loin tikhan in kik ah kik lo lum ah lum lo i ummi kan um. Nihin ni ah kei cu ka thinlung ka ruahmi cu holh dang kan vun hlan ti ahcun fight or flight kan doh lai ma kan ṭhuat lai ma kan lektak lai ti kha si ko. Kan ṭhuat si cun ṭhuat bak ding. Kan neihmi thilri vialte zong zuar i cucu kan identity ahcun ṭhuat bak ding. Asinain kan ṭhuat taktak ṭung lo i Lailei ummi raldo cuahmah mi kan pa le a kan hruaitu zong nih kan ṭhuat taktak ṭung lo i a lakkar i kan um kan um si cun flight le law ding so zeihmanh tuah lo i dai te um ah kha ṭha deuh tiah ka ruah. Zecaah a lakkar ah bawi Pathian bia hi vawlei ca zong a hmaan cu vawlei bia thlarau bia lawng kan ruah ding si lo. Makhati nu ma sin kan chak lai ti ti bak cu Bible nih si lo me ti. Kan chak lai tiah kan ti cahan chak mi kan sual lai ti phan um ngai cu. Mah cucun miphun le ram ca kan nunnak kan pek kan ti ve ko si cun kan feih le lo a hau. Ah kan feih kho ti lo a si kho ti lo kan kan falaih le lo kan zuan lo hau kan tlik lo hau timi te hi ma cu cu van chim ta ka duh mi si i minute pi zat ning ka piak ka hngal lo nan ka van chim ko lai maw tlawmpa cu. Pei hlah pei hlah na caan tampi na ngei sia. Okay. I Bible ah hin vawlei pumpi hmanh hi co selaw kan nunnak sungh ṭung ahcun zeidah man nei? Ramleng ummi vialte hna challenge keimah zong kai duhmi cu zei bantuk inn ṭha lo ṭha kan um zongah zei bantuk motor ṭha kan i cih zongah kan fanu kan fapa vawlei cung minthang college university sianginn ṭha kan kaiter hna zongah nihin ni ah kan kaltakmi kan pu le kan pa kan laihritannak kan fing le kan tlang kan ti le kan ram vialte kan sung ahcun mi hi mi ramdang kan va um pek ah Laitlang kan va um pek ah man nei maw ti hi biahalnak nganpi question nganpi a um. Zeicah kan ti si ahcun kan identity kha mi nih an rak kan hrawh i mi nih an kan thlaupiak i mi nih an kan hrawh an kan hlohpiak si ahcun zeitluk PhD na hmuhmi zong kha keimah mi hmuh cun man nei lo si ko tiah ka ruah. Zei bantuk mirum millionaire billionaire zong va si ko law mah zong cu man a ngei lo tiah khin in keimah nih cun ka ruah ko. Tuanbia bantuk in pakhat te van chim ka duhmi cu vei nih vawlei cung ralpi voi hnihnak ah Hitler cu a fim tuk i biachim holh rel a thiam tuk i a ca ka relnak ah lakphak tidor i a ṭhut hmanh ah hin Nazi wa dah kha phianh ti si. Nazi zumhnak Nazi pawl nih khuitin dah kan kal lai kannih cu miphun thianghlim vawlei uktu ding kan si timi kha he tiah chim peng an ti. Amah cu top leader a hung si tikah vawleipi kha ka doh lai, ka tei lai, vawlei kuttang ka chiah lai tiah ti. Mah ahcun a biapi ngaingai mi ṭihnung ngaingai cu kan dihlak kan nih kan theih bantukin Judah miphun pawl khan si. Europe ram kha tampi a tei i ram 20 hrawnghrang i a ummi Judah miphun pawl kha a khawmh hna i nan het nan theih cio bangin a thah hna. Ting 60 bak a thah an ti. Ting 60 a thah i a thah ning kha cu a fak takmi kha si. Mah kha ka chim duhmi si ti cun mah a thahmi hna Judah mi chungah hin scientist hna an i tel. Mah cucun in university ngan pipi professor hna an i tel. Mah cun vawleicung company minthang i businessman pawl, mirum, milian ngan, share tangka tampi company a chiami hna zong an i tel. A zei bantuk minung an si zongah, an fim zongah, an rum zongah, zei bantuk paṭhawng an si zongah, kha miphun an si ruangah khan motor chungah luhter i taklawng an che a donghnak ahcun mei in khangh dih an si ko, thah dih an si ko. Cucu atu ah hin kei cu US hi politic pawl kong hin chim lengmang politic kha ka thei bak lo. Kan Khrihfa upa pa nih sia cung hi cu a holh bal lo i Google ah ka sa te Biden phoih si ko ah ka ti. Biden phoih ah min te ka hmuh ko eh tiah upa dang kha chimh hna. Capo si mu ma kha capo si. Kei cu zeidang ka ti lo. Nihin ni ah hin biahlei bantuk ah van chim ka duhmi cu vei nih Trump nih uk ahcun kan rum bak an ti. Democratic pawl atu Biden te hna pawl uk ahcun kan sipuai tla bak an ti. A zei bantuk kha va si ko seh. Kei nih ka timi cu kei cu Laitlang ah khua ka sa i kan inn hi ka pa ka thangchiat kha si lo a thi cang i ka pa kha Camphio inn si ko nain inn chung in inn leng lang dih a awng te lang dih inn thlapa le arfi kha hmuh khawh zungzal si i lunglen zong fawi deuh a nuam ngai. Kan thil sermi kha kan hmuh khawh dih kan inn chung in mah in vawlei vawlei lakin thingtang ramtang a rak ṭhangmi a rak ummi ka si. Zei bantuk ram va phan hmanh ning law sifah kha kai ziak tuk caah si men lai tiah ka ruah. A zei bantuk dirhmun si zongah kei cu America ram a si zongah Europe ram a si zongah Australia ram a si zongah sifah hi ṭih awk si lo tiah ka ti peng. Ka chim duhmi cu zei bantuk politic hruaitu an kai zongah hin a biapi ah ka chiahmi cu kan identity a kan tlaihpiak kho ma tlaihpiak kho lo ti hi ka ruat ngai. Zei bantuk party in hong chuah zongah Kan identity kan sinak khi kan right kan sinak kan nawlngeihnak kha hohmanh hna a kan hnawh lo i zalong te um khawh ding hi mu cu a biapi bik tiah ka ruah peng. Cucaah cun kan si va fah ko zongah kanmah kan sinak ṭha te a kan kilveng khotu kha cucu vun vun chim ka duhmi si. Ninia vawleicung raltuknak cu vei kha zeidah kan an i timh invention timi i tuknak nih zeidah i timh ti si ahcun mi identity mi sinak kha hrawh i mah sinak kha canter kha si ko. Kawl pawl nih an kan uk i Kawl pawl nih an kan uk i Kawl pawl nih biatak tein i zuammi cu an biaknak kha kan vawlei ah nunter an timhmi si. Kan fing le kan tlang i vailamtah vialte an kan hau piakmi zong kha anmah zumhnak in fing le tlang hi kal seh law minung pawl hi anmah zumhnak tang ah um dih hna seh ti an kan duh caah a si. Muslim pawl nih ram an nawr i ral an tu i an tuknak an teimak ram paohpaoh kha zeidah an canter ti si ahcun Muslim miphun ah an canter ko hna. Muslim miphun cu biaknak a si ko nain miphun bantuk khan an ruah. Communist zong mah ṭhiamṭhiam vawleicung i raldohnak i teinak mi va uknak i a phichuak taktak cu mi sinak kha hrawh i mah sinak i canter kha si. I nihin ni zong ah hin mi zapi nih kan i ceih bikmi cu aa kan Lai hawi ral do ve mi hna nih AA an sawm hna i kan Laitlang rak phan ti si. Atu zong kan sin e hempi kam hrawnghrang tiang an phan cang ti bantuk kha a si. I ruah ngaingai a haumi cu mah hna minung hi zei ruangah dah an rak kai i zei ruangah dah hi tluk in ral an doh kan ti si ah khan cun kan sining kha hrawh i anmah sining hrawmter kha an kan timhmi si ko lai tiah ka ruah. Vawleicung i mituk i miteinak i an ṭih bikmi a hlei in kanmah Bible siangkaimi pawl nih kan cawnmi cu M3 an ti. 3 M's an ti. 3 M cu zei si ti si ahcun mi colonization 3 M of colonization an ti. Mi va tuk i va teinak ah hin a biapi ngaimi thil pathum an ti. Pakhatnak cu M pakhatnak cu military hriamnam i bochan i mi teinak kha si. Hriamnam i bochan i mi teinak an van tei bak khan in zeidah a luh ti si ahcun M pakhat cu merchant sipuayi business kha lut an ti. A pathumnak cu a pathumnak M cu mission an ti. Mission kan ti kan Khrihfa mission lawng si lo. Buddhist mission zong um kho. Macun Islam mission zong um kho, Hindu mission zong um kho. Macun atu cu zum lo tu communist pawl mission zong um kho. Macu cu pathum cu a kal ṭi lengmang mi si ti an ti. Keimah thinphan i khei thinphan ngai mi cu ka hngal lo maw ma mu. Kan Laitlang ah hin miphun dang rak lut hna seh law Kawl pawl cu sau tuk an um cang e. Atu ah a thar AA hna kha rak lut hna seh law hmunhma rak la dih hna seh law a pakhatnak military M pakhatnak cu an kalpi cang. A pahnihnak ah kan hmunhma khi kan hmunhma in zeidah kan hmuh lai ti kha si ko lai. Mihi Laitlang hin zeidah kan hmuh lai, kan pawcawmnak kan ram ca zeidah ṭhathnemnak a ngeih lai ti kha si ko lai. A pathumnak cu an mission cu zei mission dah an kan pek lai ti cun kan theih ciami biaknak mission kha si ko lai. Ma cucu pathum cu an rak kan phorh te dingmi a si caah hin nihin ni ah kan Laimi nih ral kan doh cuahmah mi kan ti lengmang mi hi zeidah si kan ti si ahcun cu mission mi nih kan identity kan sinak an kan chuh lo nak hnga ding caah khan kan faih lai maw kan faih lai ti kha i zuam a hau. Ka thinlung ka ruah tawnmi cu ramdang na ummi na ral ṭha ngai ti nan ka ti men lai. Laimi nih Lai ram ah ral kan do i kan fa kan nau le pawl ral ral kut in an nunnak a liam tikah nihin ni an liam i nazi pakhat a rawh hlan ah kan hmu ti kan theih dih kan ṭah hna bian kan ṭah hna caan kan ṭah hna phun phun kan ṭah hna ṭah awk lo ṭha lo nunnak cu pakhat te si a ki ahcun a corh kho ti lo a hmaan Asinain fighting kan i fight lai ti kan nunnak pek cia kan si tiah anmah zong nih an ti bantukin ruah ngaingai haumi cu nihin ni ah Facebook pakhat ah ca ka relmi ka ngaihmi cu a hmaan le hmaan lo ka thei lo a fek fek taktak zong a si si ka thei lo. AA pawl hi Laitlang an dohnak ah an ralkap pawl 568 an thi an ti. Hmaan le hmaan lo ka thei lo mu. 568 an thi an ti an tam an tam tak zakhaimi pawl zeitin va ṭah cu kan hngal ve lo an an uh, an IT an connection ah kan i peh lo ca khan mu online zong kan i pehtlaih lo caan ka thei lo i cucaah cun nihin ni caan ah ramtang ah ummi hna kan u le kan nau pawl hna nih he tiah an faih cuahmah tikah an nunnak an pek i ma cu a hruaitu vialte kan ralbawi le a kan hruaitu vialte aho paoh hi kan faih taktak maw asilo sile kik lo lum lo dah kan um ti ruah a hau. A hlei in ramleng hi kan source tangka kan hmuhnak a si. Ramleng ummi vialte hna zong nih vawlei pumpi hmanh va co ko hmanh selaw vawlei lamhnak vawlei kan neih ti lo si ahcun zeitindah kan um lai? America an tuanbi he kir ṭhan lengmang tiah mifim nih an ti. America ram hna hin kan dawi hna selaw Australia ram hna hin kan dawi hna selaw Europe ram hna hin kan dawi hna selaw khoika dah kan um lai? Khoika dah vawlei kan lamh lai? Kan pu le kan pa nih phaw le nam he an rak dohmi a si Lairam an rak kilvenmi Lairam a si tiah kan ti i nihin ni caan ah ramleng ummi vialte hna zong hnangam tuk kan um sual maw? Kan faih taktak ve maw? Kan u le kan nau sin han ral kan tu ve taktak maw? Asilo sila kik lo lum lo dah kan um ti hi kan i ruah a hau timi te hi tuzan caan ah caan sau nawn te ka van lak i van chim ka duhmi si. Ka chim palh mi tampi um kho, ka chim thiam lomi zong tampi um. Nan rak ruat thiam cio nak lai. Bawi Khrih min kan sawm hna. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Sisela siapa na chimmi ṭha dih na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Mah lak in na chimmi ka uar ngaimi cu tangka kanmah ramdang lei zeitluk dah kan i ready timi khi si. A biapi ngai ralkap kan mino hna nih cun nunnak cu an pek i an tuah khawh zat an hei tuah i America vawlei cung i ralkap ṭhawng bik a ngei kan timi zong hi a financial ṭhat bik ca khan si ko cu phundang chim ahcun. I ralkap ṭha bik a ngeihnak zong hi a dollar zong ṭha, a tangka financial an pekmi zong a ṭhat tik ahcun vawlei cungah ral tei bik zong a cang ko. Cucaah cun atu bantukin kan miphun nih ramdang khuasa nih hin tah kan i timtuah taktak maw timi zawn kha cu ka uar ngaimi biafang si. Phundang chim ahcun America ram ah tu hi kum thong hnih le kum 20 le kum khat COVID lio hrawnghrang le atu lio kan dirhmun hi aa thleng bak lo cu. Kan ṭumchuk lo phundang chim ahcun kan lahkhah hna kai. Cun atu lio hna cun vei fanghlei ka tang a hmum hi nan um huaha ti lo ti bantuk susi ngei le business ngei tete nan karh chin thluahmah ti bantuk khi si tikah khin khi kan miphun ah hin dohthlennak ah hin tangka lei in kan tahchunh le dusa tian a vun zor thluahmah ti bantuk si tikah khin kan i timtuah tak mon a vun timi biafang te cu ka vai ka lungtling ngai te timi te kha vun bet chap ka vun duhmi cu si. I pakhat te vun in hal tak ka duhmi cu atu lio ah kanmah le kanmah karlak i i hmuh thiam na lonak tete zong hi zeimawzat a um i atu ah AA kong zong cun a vun chim cun CB le kanmah CC karlak zong ah hin vun i hmuh thiam lonak tete zong hi a um ti kha nai hrawng i media zong nih tampi an chim le an relmi kha si. Hi kong hin tah zeiti kan tuah hin dah atu kan tonmi thil kha cu hihi si ko cang. E vai ah zeiti kan ti ah hin dah a ṭhat bik lai? I rualrem usih law hmunkhat te ah A a si pek CB a si pek kanmah Chinmi kan si pek ral hi tei thluahmah cio usih law kanmah le kan umnak hmun ah AA zong nih hin amah le umnak hmun ah ral hi tei thluahmah seh law kanmah Chinmi zong nih kan ral hi tei thluahmah usih law Kawl miphun hna zong nih duhsah tein nam thluahmah usih law hi ral hi kan tei cuahmah fawi tein kan tei dingmi lam a si ko cangmi dirhmun ah kanmah le kanmah karlak i hmuh thiam lonak tete thil hi a vun ummi cu a result cu si cang kaw i zeiti kan tuah hin dah a ṭha bik hnga uh, zeiti ti hin dah a ṭha bik hnga timi te uh, tu lio i hot issue ngai a simi pakhat kha kan pastor te nan dirhmun dah zeiti ti dah ṭha bik hnga timi te kha uh, vai na ruahnak na vun kan chim kho ve hnga maw timi vun hal ta ka duh mi si. Si uh, A fawinak in CBC USA he a fawinak cun in CC kha zakhat ah zakhat dirpi ko. Kha cu pheh awk ṭha lo bak mi mu. Kan dirhmun bak si ko. Kan dirhmun kha a sining tein chim ding kha si ko. I uh, Falam atu CB khi an an chimnak ahcun a hruaitu bik khi Falam an si ti si ko e. Falam hmanh ahcun Falam khi uh, Zangiat uh, macun Ngawn, Hualngo uh, macun in Laizo kan ti hnga ma macun uh, vei uh, Hlawn tlang mu ma cu Zahau cun si. I Falam khi a hmunhma tampi khi kanmah Hakha ka ti tikah Thantlang zong aa tel mu. Matubuk an timi khi Matu an umnak si ti si kaw. Matu zong khi tu tiang an um ko rua. Pa Thang Khan a cung he a tang he mah lam paoh khi tlang Hakha Thantlang lei kam khin tam deuh minung tampi an rak umnak si. A khualai fang taktak zong khi kanmah Hakha Thantlang tampi ṭhutnak si. Mah i an tefa an tufa vialte khi a fawinak in miphun kong in pengtlang kong kan ti sen kanmah minung lawng te an si. Kan i cawh dih kan ti lai cu ti. Kan i cawh dih i a fawinak cun Falam le Hakha tiah hi ti ko selaw mi hi hi ral bantuk ai hmu ding bak cu kan si lo. U le nau bak kan si kan i tuk si kanmah le kanmah kai thah bak ka si ko zeihmanh vei ah mah le mah holh dawh lo kan si mah le mah zei lo i cumh bantuk kha si ko til hlangro te kan chim til cumh kan ti lai cu mah le mah til cumh bak kha si ko i minung hi a duh a fakmi le keimah timi thinlung put a ngeimi kan si vei nih cun Mahatma Gandhi nih cun vawlei nih hin minung pawcawmnak ding ca hin rawl ti le rawl le herhmi vialte khi a zan a kan pek ko na ne ti. Greed timi duhfahnak le keimah tinak nih khin vawlei ah tarawng sa rawl ei awk ngei lo i sifak an tuahnak si tiah ti. Makha India ram i dirhmun zong kha i chim pah lai mu. Ma cucu minung pakhat pahnih hruaitu ruangah maw a si maw zei ruang dah si ti ka thei lo. An chim tawnmi ka theihmi cu khi pi ne myo ro te hna kha khika ai ṭhial ti bantuk kha tampi ko ka chim duhmi zei si ti si ahcun Falam le Hakha i ti ko si lo hi a zeiti hmanh in kan thi le kan sa hrim tin tlah phian bantuk in ai ṭawn dih mi mu a si ca hin ai do ding kan si lo ti hi pakhatnak ka hmuhmi si. Asinain atu ah ai do bantuk in kan um ca hin kan i rem hau ti ka ruah. I remnak lam cu tampi um lai i zei bantuk in dah bia kan i ruah lai ti cu a hau ti ka ruah. Pakhatnak ah mu, a pahnihnak ah bia kan i ruah bak hau. Zeidah ka bia an i ruahmi le ruah lo ka thei lo, an rak i ruah cangmi um sin ka thei ve lo. Kan lam ai khah lo bal ka thei ve lo mu. Kan lam hi a zei ti hmanh ai khah lo cun ka thei lo. Mah ca cun ramtang ah ral domi a kan hruaitu min an chim lengmang mi hna lawng rin an rin awk an si lo ti ka ruah. Biaknak lei upa, pastor hruaitu, rampi hmanh a hruai khotu ding dir minung tampi kan neih hna. Khuanu khuapa yatmi yaphah tiah khua kip ah kan neih hna i ziam hi bia kan i ruah lo ti hi ma cu chim ka duh mi si. Cun khat lei khel ah atu AA hi ka kanmah kan umnak hin kan hawipa pakhat um i a ka chimh tawn i atu in hruaitu pa zong khi bia ruah balmi kha rak si rua. Mi ṭha ngaingai si, mi lungthiang ngaingai si tiah ti i kha kha zeitiang an i ruah ka thei lo mu. Asinain kan innpa te an si. Zakhai zong kanmah Palewa ram ah tampi an um. Anmah Zakhai ram zongah kanmah Laimi Lau Lautu Chin an ti ma khika hrawnghrang minung pawl mu tampi Laimi an um ka vei ah Su Chin pawl zong tampi an um. Mah ca cun ram ram cu kan i hrawm lai lo nain minung kan i hrawm. Mihi kan innpa a si bakmi nih hin Zakhai cungah zei sualnak dah kan tuah? Kan pa le kan u le pawl nih bia an ruah bak, bak hna ding si. Macin kan rak i ti bal le khatin kan rak ti ti sawh nga lo. A herh si cun khi a sang deuh bak in bia an i ruah ding si tiah ka ruah. Zia mi hi kan doh mi hi khuachia vanghru bantuk kan ruah mi hna ralkap an si ko ṭung. Zeiruang dah kanmah le kanmah kan i doh? Zeiruang dah kanmah le kanmah kan i thah? Zeiruang dah kanmah le kanmah ca hin vei ah suingun chawva explain tampi kan nunnak zong a liam. Atu in chim bantuk khan in thinphang um ngai thinphang um ngai mi cu Zakhain pawl nih kan ram ca minung 500 leng nunnak an pekmi hna hi a hawi lo cu he compensation bantuk an kan hal ahcun limh cawk ding hmanh se lo cu nan ram kan in kilven piak nak hna ti bantuk an kan hal si ahcun yoce bantuk mu Japan pawl nih a uknak ram yoce rak pek hna bantuk khan in ti bantuk kha si ko kei cu i doh cu i doh ding si lo tiah ka ruah. Laimi hrimhrim cu i doh ding si lo. Asinain kan kan kal ning aa khah lo si ahcun ka thei ve lo. E, anmah AA pawl zong bia ruah bak ding an si tiah ka ruah. Bia kan ruah hna lai, an chim lai, kan chim ve lai i ai kheng ko lai tiah ka ruah. Ka lawm. Siseh siseh pa tha bak keimi zong ka lungthli cu si i cabawi cu kan phanh ahcun a tha i kan hmuitinh a um cio. AA zong hmuitinh um lai, CNDF zong a hmuitinh um lai, Chinland Council zong hmuitinh tha tein rian a ṭuanmi si bia ruah ṭha timi te cu vai ah ka vun lungtling ngai i zeite lei in dah kan i ruah lai ti bantuk hna zong cu kan vun i ceih pah phut te tuah hna le kan mah le ruahnak ceu zong i vai ah ka hin forfar sinin hla kan vun ngai ta hna lai i vai fala saknak a tuah hlan te ah khan a rak kan zohmi vialte share nan vun kan bawmh cio tam lak te nih nan share kan i lawm. Natein a kan zohmi tluk hin share nan tlawm ngai rih. Minung 40 lawng 40 sawma lawng nih nan share rih i nan share mi ho ho dah share timi kha ka hin kan in hmuh pa dih hna i ca cun share kha vun kan bawm cio u ti te kha vun chim ta ka duh mi si. Cun tuzan ah Hakha CDF kan uniform ca khan tlang kan au i tuzan ah uniform ralkap thar tampi an lut ti kha kan chim lengmang cang mi si. Training zong kan i pe cuahmah ti kha kan chim lengmang i training zong nih lim cang i ralkap thar zong uniform tam lak zal a hau. Cun kan ralkap tu i um cia mi hna zong ralram khat an kal ah hin an uniform an keden hna cu ko Laitlang i tosi keden an timi kumandu keden tete kha si i ralram khat hna nih kalnak ah khin cun a tet ko i for lio hna sia khan cun a ṭih hi foi ngai hoi i a ro ni um lo ti tluk khin si. Cucaah cun tuah kan uniform te vialte zong zalh hauh caah khan i nan kut rak samh cio hrim u. Uniform pakhat ah khan dollar 50 te si i makha kha ralkap pakhat nih khan uniform a keden la bawngbi le a luchin te ah khan dollar 50 nih khan a zawh mi si. Cucaah cun dollar 100 te nan ti khawh, 50 nan ti khawh, 200 zong nan ti khawh. Cucaah cun zei si paoh ah tuzan ah hin nan kut rak samh cio hrim u. Tuzan le zarhpi zan hi a donghnak si lai ti te kha vun chim tak ka duh mi si. Hakha CDF ka chim cang, ka chimmi vun nolh ta ning. Khuazeih hmanh in tangka kan hmuhnak um lo. Hakha peng le tlang hna nih nan thawhmi, Hakha dawtu vialte hna nih nan thawhmi tangka te hin Hakha CDF hi nihin ni tiang rian a ṭuan. Hakha khualipi a ven, ngandamnak Hakha mipi vialte a zoh hna, an himbawmnak, an fimcawnnak kan siangngakchia thong 13 tluk a zoh hna. Cu cun Hakha i mifiang le palek tiang kha amah nih rian a ṭuan i cu bantuk dirhmun kan si caah khan hi nan pekmi dah lo hin tangka khuazei hmanh kan hmuhnak um lo ti te kha ka han vun chim tak ṭhan kan duhmi si. Nan kut rak samh cio hrim u timi te kha hika hmun ah vun nolh ṭhan ka duhmi si. Nan cungah vei ah ka hin kut rak samh ciami vialte nan cung zong khan kan i lawm tuk tim nei te kha kha farfar nih hla sak hlan te ah khan kut rak samh rak duh ciomi hna ca zong ah khan vun chim tak ka duhmi si. Kha cuti si ahcun khan farfar sin in hla kan vun ngai lai i cu cun kan ruahnak kha kan vun peh ṭhan lai. U Thang ka lawm tuk. Cun sia cung cung zong kha kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duh. Ka sak hnga dingmi hla hi ka uai tawn timi hla a si lai. Par ṭha chinchin hrinhniang hna, tluang zaram dang nan um hnu, caan sunglawi nih mitthlam nan cuang tawn, tluang zaram dang. Lalpipa kan view kha vun kan thlen piak ta lo. Okay. Siseh uh, kan for for tampi kan i lawm. Uh, kan i lawm taktak si. E, na aw tha na hla zong tha bak uh, kan i lawm tuk timi te kha uh, vun chim tak ka duhmi si. I cuti sia cun uh, vai ah uh, biahalnak pahnihnak le vun kal tuah u law vai kha tunai na vun chimmi biaruahnak timi kha a vun biapi ngai i uh, atu bantukin kanmah le kanmah kut kan i thlak pah chin lengmang ah hin cun uh, cabawi ah ṭha te kan i ton hna lo ah hin cun a si kho lo ti tu hi cu mipi tampi zong an dirhmun a si cio ko lai tiah ka ruah. I CNDF lei a dirkamhtu an si ah cun CC lei a dirkamhtu an si zong ah hin cabawi ah i ton ni uh, kan duhnak ṭha tein cabawi ah i ceih dingmi u le nau kanmah le kanmah zeitindah hihi kan dirhmun hi ti ning i caan sau kal awk kan ṭhat ṭung lai lo ti i ti hi cu a biapi ngai rua tiah ka ruahmi si ve. I cun a hlei in AA te hna zong hi biaruah awk ṭha selaw bia i ruah uselaw a va ṭha chinchin hnga ti hna khi kei ka dirhmun ngai cu si. A ruang cu ram innpa kan si tikah uh, Palestine le Israel te hna bantukin uh, vei ah i kah zungzal khi kumpi kum caan saupi tiang i kah te hna zong hi a fawi ngaimi si. Caan sau tuk hi ti ning i kan kal ahcun i cu a si caah hin uh, hmunkhat deuh te i bia i ruah le kan duhnak zeidah AA zong a duhnak si kan ram hi ti a kalmi hi uh, vei ah hmunkhat ah Min Aung Hlaing hi tei usalaw kan ram hna na chuak lai maw siloah kan ram i na ummi ti na ummi hi zeidah a si ti hna zong hi atua Chinland Council te hna zong a vun diar cang i khati bantuk hna bia hna hi va ruah kho usalaw a ṭha hnga ti hna zong khi keimah pumpak cun ka hei ruat ngai ve. I AA tu hi cu uh, vei ah rampi huap bantuk in a si ca le cun aa timhtuahmi zong zei dangdang va um lai ca kan thei kho dih ve lo. ECNDF le Mindat le ti bantuk uh, Matu Battalion 1 ti bantuk hna hi cu hmunkhat te ah cabawi zong phan phan tuah usala ti bantuk khi cu ka ruat ngai. I cabawi an phanh khawhnak hnga ding ah khan an rak chim balmi cu uh, vei ah CNF kan pa le pawl nih Chinland Council ah ṭhutdan tam tuk nan i lak ti kha anmah zong nih media khan ṭha tein an rak chim cangmi si kaw. I biaruahnak hna i tuah hna selaw hi hna hi an chim pah lengmang mi si tikah uh, pe taktak hna selaw vai uh, Chinland Council hin an lut lai maw ti bantuk hna hi cu a ka ruahter pah. A taktak maw singa maw an capo maw singa ti bantuk hna khi a ka ruahter i nangmah pumpak te na hmuhnak ah hin tah uh, hihi an duhnak hi khat le khat i theihpiak thiam lo cun cabawi cu le ni avai ah an phanh zong ah an duhnak kha tling kho hoi lai lo ti bantuk khi a si hnga i uh, khat le khat an duhnak khi uh, khat vai a peju kan ti lai cu kawl holh cun a peju hna khi vun i tuah zong cu a hauhnak zong cu um kho men i hi kong he pehtlai in ta nangmah na hmuh ning te zeiti vun ti ah hin dah an biaruahmi hi a tlamtlin hnga nangmah in na theih tawk le na ngaih tawk zong ata zeiti ti ah hin dah an duh ning hi a si khawh hnga i biaruahnak ah hin hnatlaknak an ngeih khawh hnga ti hun ai na ruahmi um maw timi te kha vun in hal ṭhan ka duh ko. No na phi. Uh, politic kong a si kan hngalh lomi kha uh, piang ko i van chim zong cu a hmaan lai lo e matingka matingka khan in van chim ko si law uh, van i chim ve ko so si law uh, tunai hrawng ka thinlung ummi cu ma cu he aa pehtlai bantuk ah bong cang e e e tam tuk an hong kai ti si ko e kha e e sala pe kan tan di ko lai he ti A pakhatnak ah kanmah he ai naih tukmi Kalay Hritlai ka chungkhat le ka, ka miphun pawl nihin ni atu kan chimmi mu Hakha i kan minung vialte kan Khrihfabu khi Laitlang kan neihmi thil vialte he e kut ah a phan dih lai e. An chim ding ahcun pipit na chim ko selaw sizuar te hna an hmang ti si fawn ko an nih kha. Mah khakha kan mino vialte he an rawk an ral dih lai ti lawng te khi ka ruat i ka thinlung in. Mah ruang an tuan nih a chim zong cu ka va thiam lo nain identity kong kha zeitindah kan fight lai maw kan flight lai tiah ka timi kha mah kha te kha ka focus duh mi cu va si. I khua ka ruah ṭhanmi cu zei paoh te hi Pathian kut ah um ko ka ti. Biaknak lei mit in ka zoh ahcun Pathian kut ah um ko ka ti. Bawipa hi kan i bochan taktak ma bochan taktak lo ti hi ruah a hau. E, Bawipa kan i bochan taktak ahcun bei ah a kal the ko lai ka ti. Bawipa i bochan tuk i ral doh lo kha si lo mu. Ka chim duhmi he theihthiam ngai hau. Bawipa i bochan tuk i thlacamnak zong thlacamnak in zeizong vialte kan tei dih ko lai. Jesuh Khrih nih zumhnak hme tian an ṭam ci tian ne cun hi tlang hme ṭhial ti nan tin ai ṭhial lai ti sawh kha si lo. Elijah ila Elijah a si. Elijah zong nih cun nal prophet cu zali leng bak a hui dih ko hna cu thah dih ko hna cu Karmel tlang bak ah khan Pathian thawngṭha chimtu pa nih thah bak ko hna. Ka chim duhmi zei si ti si ahcun Pathian duh ning in kan kal ahcun a ṭha te ko lai tiah ka ruah. Asinain Pathian kan duh lo cun Israel tuanbia tampi kan hngalh. E, zei kan ti lai? Sal an tang lengmang ko lai. Atu zong CNDF zong nih Falam ti kha ṭha lo mu Falam chung zong khan tam tuk ca khan CNDF zong nih an kalpi mi ai palh si ahcun mah le mah i thahnak kha si ko lai fawinak in mu. Kanmah kan thattu pa ding nam ve kan fapa kan ti lai ma kan unau pa nam tong pek bantuk kha si ko lai. Mah le mah thahnak si ko lai. Mah ca cun mi hi hi biaruahnak cu step tampi um ti level zong tampi um ti upa rian si ko tiah ka ruah. Ni ruah bak hna seh. Level tampi um pa rian bak si. An bia ngaitu ah hin atu ka chimmi Laimi nih kan i bochanmi hna pawl kan pa le khuanu khuapa nih an bia ngai hna seh ṭha te bak in. Khuanu khuapa bak nih an bia ṭha te ngai hna seh law mah khakha a si. Atu lio kan pau dothlennak cu hriamtlai lawng si lo cu mu. Zeidah an i tel rih ti si ahcun hluatdaw zong an i tel cu party sung kan ti lai cu an i tel bak cu mah vial zong khan i tel dih ngai bak hna seh. Ma cu cunin khi a punh linmi biaruahnak kha ṭha ka ti. Hruaitu zong he a punh lin lomi cu kan ngamh hna lomi nih zeizah ping an kal an kan kalpi lai ti kan phang. Lungthiang te bak khan chim hna selaw lungthin a hau. Lungthin a hau. Lungthiang te bak khan chim hna selaw mah kha khoi tiang dah kan zulh khawh lai ti cu ka ruat ngai. I Thuhdan kan ti lai maw zei maw kei ka hngalh lo ca khan maw kha tiang kha cu ka thei lo i asinain bia ka theih balmi cu hruaitu tampi hi kho le hule ka ti lo mu comfort zung an chuah tak duh lo ti hi an chim tawn ka theih. Comfort zung an chuah tak duh lo. Hei ka po ko comfort zung kan chuah tak duh lo cun a kal kho lo. Atu ni ka Bible rel mi khan aa tel cu vailamtah putnak kong ai tel cu hmasa mu. A zei bantuk rian kan ṭuan zongah vailamtah kan i put lo cun nga lo. Innchungkhar kha khuasak tintuknak zongah hin vailamtah kan i put lo poah khan le retheih thabatnak kan i khinh lo poah cun kan sifak ko kan har ko. Harnak tampi kan tong ko. Sihmanhsehlaw vailamtah ai putmi retheihnak he tampi in rian a ṭuanmi nih cun teinak an hmu ko e. Mah ca cun a herh si le kan ṭhutnak te zong kha chuahtak ding si ko. Ti tiang an mu a ho le ho le kha ka chim duhmi si lo ka hngalh lo ca khan mah kha tiang kha kan comfort zone kha kan chuahtak hau bia kan ruah hau. Zei level ti cu ka thei bak lo. Ruah hna seh kan pale nih naingan rawl level bak in national level zong bia ruahmi lawng te an si. An theih dih ko lai. Ruah hna seh ṭha tein bia ruah hna seh. Ral lawng hi tuk ding si lo. A lakkar ah minung tampi thisen baluan nih va thi i pakhat le pakhat i ral hi anga a si kho lo. A ngai lo cun ral kan va thah mi hna thah si ko. Ka kha mi lua lai nawng kan si lai nawng kan timi cu unau thah kha si ko. Unau cu thah awk si lo. Zakhain zong cu tun chim bantuk khan a hmaan cu innpa kan si. Kan i to lengmang ahcun ral hi tei um lo cu. Mah ca cun vei ah khi zei kan ti lai kan Lai miphun hi kan i dawt thau atu ah zoh hmanh u law Bangladesh ah minung thong 20 in 30 lakar an um cu mu Laimi Chin kan ti hna lai cu Bawm pawl atu hi Bangladesh cozah nih ṭhuat ciammam hna i an khua bak khan chuah tak ko hna cu cangah he harnak tam tuk an tong. Lairam ah Kawl nih an kan ṭhuat atu cu atu i kan chim lengmang mi cu kan buai hoi. Thantlang kan chuah tak dih cang kan le kan lo vialte an hrawh dih cang. Khua tampi an hrawh bom in kan thlak. Atu ning kan kal si cun kan Hakha vialte le khi kan Falam kan myo pawl vialte zong hi rawh khawh dih si. Makha minung atu na van chimmi Hakha i ummi lawng hi thong 40 an si ti si kaw mah vialte minung kha kha khoi dan um dih la. Makha kha dirhmun kan si. Mah vialte minung kha zei kan ti lai i dawt i rimnak ding ca kha lam cu kan kawl bak hau. Nangmah le keimah ti i en ding si lo. Min Aung Hlaing cu kan en khawh zat en ding si kanmah le kanmah cu en ding si lo. Alom. Siseh kan i lawm tuk kan i lawm. Uh, biapi tuk mi si hlei in kan pa le uh, tu bantukin uh, vei ah biaruahnak hmunhma kal ti kha uh, vei ah tlangpin na vun chim i uh, nan cungah kan i lawm kai ba pumpak hrim in uh, kan i lawm. Uh, daihnak cu kan kawl cu hau na te khan na chimmi khat lei kam zong ṭhiamṭhiam in keimi zong nih ka cohlan ve mi cu meithal par an i hmuah cangmi fawi le bai ah kan i ngol lai timi kha a si kho ti lo. I kha kha cu Chinland Council lei pang si zong ah ka dangdang lei in si zong ah khan cucaah cun zei si poah cabuai ah ṭha tein i ceih kha hau cang i i mah tu kha cu a dikmi si mah le mah i vennak ding caah cun thil har si cang. Caah cun vai ah CNDF lei supporter nan si zong ah Chinland Council lei kanmah lei si zong ah khan vai ah hmunkhat ah cun fawi le bai cu ngah lo hmanh ah khan hi daihnak an hmuh khawh nak kha ding kha cu cabuai ah ṭha tein phanh khawh cio nak kha ding kha cu tha cu kan pek cio hna ak rua ti kha cu kei pumpak zong i ka dirhmun cu si. Cuti siseh law ka hin vai ah lalpi pa lei in biahal ding ngaihmi um maw cun update ding hna um maw timi te kha ka hin lalpi pa caan kan vun pe ta lai i cu dih cun biahal na duhmi si zong ah update si zong ah nangmah caan vun hmang ta ve law cu dih cun pukep lei ah khan kan vun kal ve ṭhan te lai. Siseh Cungbik pa caan a vun ka pek ve ka lawm. Nanmah pahnih bia kha vun ngai toptop usila a za ko rua ti ka ruat i tuzan cu. A chan cu bia nan vun i halmi, nan vun i lehmi le siapa hrim zong kha na vun kan chimhmi te kha Pathian bia he na vun kan kan piak chih i a lawmh um tuk i a ngaih hrimhrim a nuam ti kha a karlak ah keimah pumpak zong thazaang ka la timi te zong vun chim ta duak duh i caan i pek hi a har tuk i caan pek caan pek zong a har. Atu kan chim bantuk khan vai ah a chimtu zong caan pek a har i a ngaitu zong caan pek a har, a share-tu zong caan pek a har. Ahohmanh ca hin caan hi a fawi lomi dirhmun ah kan dir hna i hi zeizong ah share le like kha vun tuah lengmang law timi te kha a karlak ah a zei dangdang hlah vun kal ta duak ka duh i cun ka hin kan uniform kan ti te, uniform kan ti tikah khan luchin angki bawngbi ka-den khakha si. Mah lawng hlah, a vei khan cun ti khan mah i aa tlaih chihmi te aa kep chihmi puak te hna tiang zong kha vun kawlnak, vun zelhnak, vun cawknak kha si caah khan nan thazaang chuah khawh cio vun i zuam hram ko law timi te vun chim ka duh i Pu Thawng, biathli tete biathli le biathli lo zong hi a si ti le si ti lo zong ka thei lo ti hi online zong kha an vun i chim pah, an vun i vei pah, biathli deuh a si khi lai lei nih an kan thanh tik tu ah ti bantukin kan i chiahmi tete hna zong kha kan lai har cun kan vun i hal te lai. Kan mipi zong nih a si tak ma si tak lo ti hoi hna vai confirm an duhmi hna um sual ahcun nizan te thil a cangmi Hakha thonginn kong te zong kha a karlak kan vun i ṭhan te le timi te kha te Pu Thawng vun theih ding nangmah zong cu ka vun in vun chim ta i mipi zong kha an vun i laklawh pah thil tu lio hi cu online cu tam tuk ko. Cu lei hoih in hi lei hoih in kha lei hoih in cu bantuk lei hoih in ti rumro cu si tikah zei bia set le zei set hi dah a dikmi si, zei set hi dah kan zumh lai ti zong hi chim cuahmah bu zong hin vun i harhmi hi tam ṭheo tawn. I chim duhmi cu makha tete kha um caan han tuzan zongah kanmah lei Hakha i a cangmi tete a ummi update awk herhmi tete zong kha Pu Kep kun maw Pu Thawng kun maw nih an vun kan update chih te lai i tuzan ahcun ka hin update ding kan vun ngeihmi tuzan i tuzan i update ding kan vun ngeihmi ka vun update top ko lai i a ngan a ngan pin ka vun thok lai ka ti lai cu e ka hin Chin Christian Church in Indy nih khan Hakha CDF ca khan thong 25 bak kha vei ah an rak rawn i a donghnak tu kan beng ṭi te hna le mu, kan beng ṭi te hna lai culo ahcun nan kut hna kha fak sual lai. Vun um pa ca update ding i CCC cu Chin Christian Church cu ka hin atu Pukep zong nih a vun chim chih te lai. Rungtlang kan ṭhim i a ṭhu ve mi ka hin khuahlun khuabawi a Khrihfabu si. Annih Khrihfabu an men bak lo. Thong hnih kum hnih zong khan Hakha ca bah thong 20 an rawn cang. Kum 20 thong hnih kum 20 le kum thum zong khan thong 50 bang an rak rawn kha ti khan khualaram miphun ca biatak tein Hakha ca zong a ṭangmi an si. Cu pinah atu nan vun hmuh ahcun online te zong nan hmuh le Chinlung zong ah thong 20 le thong nga ti bantuk CC zong thong 20 le thong nga ti bantuk kha an rak rawn hna. Hi bantuk thinlung hi hi bantuk thinlung a ngeimi Khrihfabu le mi pumpak hi kan si a herh ti khi cu kong te cu tlawmpal te vun chim ta dawk ka duh i atu hin Hakha CDF thang ah kan ti CC thang ah kan ti a Chinlung thang kan ti mak kha a si dih hlei lo a ruang cu CC khan a vai kom dih ko a fawi cun amah le zawn tein kan ṭuan hnga dingmi kan rian le kan zawn cio te a cang dingmi kan i timhtuah a herhmi rak i timhtuah ve nak khan zeitila ngaihchiah chawva kha rak herh dih cio si tangka lo zeihmanh thil tuah khawh si lo caah khan cucaah cun mipi zong nih vun theih dingin a kal a vun tanh ta duak duh i cun Biak Lian ka vun tia cun kunsa kun pei a vun ra colh le lunghnam an nih cu a tlolh lo ti tluk khi si e ka hin kan nau Biak Lian zong nih zahnih a rak rawn a cung ah lawmhnak tampi kan ngei cun vei ah Ṭha Biak nih ti Ṭha Biak nih khan dollar sawm an rak rawnmi zong kha tlamtling tein kan hmuh kan i lawm cun Ziam Ceu Bik nih khan dollar 150 cun Ni Luai Family Sushi ti si mah zong nih khan dollar 1000 kha an vun rawn timi kha si lo kan zapi tein lunglawmhnak kutbeng ṭi ta hna si law a pe chantu nan cungah Bawipa nih chuahnak a let tampi in pe hna si law khualram miphun caah ngaihchiah chawva pe khomi dirhmun le khualram miphun caah dawtnak thinlung a ngei khomi kut a samh kho zungzalmi dirhmun ṭha ah Bawipa nih in hmang chin ko hna selaw lam in hruai chin ko hna seh timi te kha ka hen rungtlang au thawng in vun in chim ta duak hna kan duh i ka hen Pukep zong nih nan Pukep nan Khrihfabu hrimhrim zong kha an cung lunglawmhnak tampi kan ngei timi zong kha online vun chim ka duh i nangmah zong nih nan Khrihfabu cung lila zongah lawmh bia a hlei in vun chim chih le cu nan Khrihfabu lungput te zong cu online zong khan zei bantuk lungput kan neih ruang hi tin kan vei tangka hman cawk lo kan neih ruang mah hi bantuk hin kan thawh ti bantuk zong kha na vun chim te lai. Hi Laimi cu fawinak kan chim ahcun hman cawk lo kan ngeih cu a si bak lo. Lai ah Khrihfabu si zong ah pumpak kan si zong ah asinain ram le miphun dawtnak thinlung taktak an nei ti kha za za a fiang tinak kha si ko. I atu i kan vun chim bantuk khan pumpak cio zong biatak tein CNA zong vai ah daithlanh hna sih, CC zong daithlanh hna hlah usih. Cu bantuk ṭhiamṭhiam kan khua cio kan peng cio si lo Hakha CDF ti Hakha CDF kan ti tik khan atu ve mi e peng le Zokhua peng le Hakha khuachung khuasami vialte kha an si i cun ka khan B1 B3 B4 ti khan um i atu zong kha Pu Thawng Pu Kip ka vun pek hlan deuh tiah a tawite tu na vun ka leh lai i online khan vun buai pah cang tu kha keimah pumpak zong ka halmi an um pah cang ca khan biatak si le si lo zong na vun chim pah te lai B4 nih khan B4 kan ralkap hna nih ti CDF Hakha CDF kan ralkap hna nih Hakha thonginn khan va luh hnawh i an va kah i cun ka hin thongtla zong kha zeimawzat 60 leng kai ti si rua i tlamtling tein dam tein him tein an chuah hna i aa khawngmi tu cu pakhat hrawng um rua dik i mah kha thil dik a si ma si lo mah kha confirm a si ko lo maw thil tlamtling si maw timi te kha Pu Thawng ma cu te cu tawite vun ka let ta law keimah nih ka vun peh ṭhan lai. Eh siseh, ka khan media tete zong kha a vun chuak pah cang i tuan deuh ah khan cun kan vun vei ah kanmah ralkap lei kha cu mati ngai in information tling i update nak kha cu um rih lo i minung zeizat ti bantuk zeitindah thil operation umtu ning la can ning zong kha ti bantuk tete hna kha cu Hakha lei nih kan ralkap lei i cu ti ngai fiannak tling fiannak tling kan ti lai cu mu ama kha kha um rih lo asinain media chuakmi kha kha cu tampi nih nan rak hmuh cang dihmi kha si i a sining kha si ko i i tu ah kan zapi tein kan i lawm nan i lawm cio ko lai da ti ku ruah i biapi taktak mi cu kan hawikom tete tlami CDF kan hawile tete tlami tamlak te an um vai ah nu an siah pa an siah ma cu vialte hna zong zei mazat kha luatnak an hmu ṭhiamṭhiam ti bantuk tete zong kha kan vun theih i an vai ah khi ralkap pakhat dirhmun ah hin nunnak a kan liam tak cangmi cu liam tak khi si ko i cu chungah cun kanmah bantuk hawikom mi hrem innak thong in chung i heh tiah a ṭap i hrem thluahmah ko mi hna minung hna atu bantuk i luatnak an vun hmu hi cu a sunglawi tak khi si i ralkap pakhat dirhmun in kan cuanh a si ahcun hmunkhat te i ṭimi hmunkhat te i khuasa ṭimi te he tiah hremmi mitthli i khuasami thonginn chung khuasami ka te vun ton luatnak an hmuh hi cu nan i lawm cio ko lai na ti ka ruah i a hlei in Hakha CDF atu bantuk i thil rian a ṭuantu vialte nan cungah hin kan i lawm tak si i upatnak sang bik zong kan i pek hna timi te zong kha vun chim tak ka duhmi si nan pasal hringhran ngamh zong nan ngamh kan miphun nih kan i bochan bak hna timi te zong kha hika hmun ah upatnak he tlawmte vun chim tak ka duhmi si cucu ka chimmi zong hi Hakha CDF lei i fiang ngai i thanhmi tling cu si rih lo nain media zeimawzat i a chuak pah cang ko mi si ko caah khan timi te kha ka hin ka vun chim pah duhmi si. Hakha CDF a dawtu vialte kan Hakha khualipi hi kan i naih ko tinak ding caan tuzan i vai ah nan kut thun samh cio hrim tuah nan kut rak samh cio uniform cau nan kut thun samh cio update mi kha vun tlawm ngai rih i zei si poah ah tuzan hi vai ah vai lunglawmhnak can ah media a reltu vialte zong nih lunglawmhnak can ah nan kut rak samh cio hrim u timi te zong kha hika hmun zong ah vun chim tak ka duh mi si. Lalpi pa cu vial cu si ko salo vun kal ṭhan te ko law tampi ka lawm. Siseh kan i lawm Pu Thawng vai ah detail cu kan nei rih lo sinain kan lu kan lut timi pawl kha cu tlamtling tein na vun kan chimh ca khan lawmhnak tampi kan nei i an um sawsawh hrim lo Hakha CDF Hakha CDF kan kan fanau le kan paralṭha pawl hi ti an si khawh tawk in a zawn le zam tete khin an vun cawl lengmang ko. I update zong kan tuah tawnmi cu si cun kan president pa zong nih a vun tuahmi siahram zong nih a vun tuahmi kha Laitlang i silole Kawlram chung hmanh ah khin kanmah CDF Hakha CDF tluk in ral a tumi an um men lo ti kha operation lutmi an um men lo ti zong kha a rak chim bal kha e kan ṭhu sawh hrim lo kan cawlcang peng anmah le an zawn te an rak cawlcang peng ko timi te kha vun chim tuah kan duh i cun tukum cu raltei kum kan ti lengmang bantukin raltei bak kan i tim ko i a karlak ah atu hi pingpang kha rak um hlah selaw Rungtlang hi cu atu hrawng hmai he hmaizarh hrawnghrang khan cun kan lim cang lai ti hmanh khi kanmah nih cun kan i tuak pah nawn kan ti lai ma khi Rungtlang lak nak khi a fawi te ko. I a chan cu khat le kanmah le kanmah i hmuh thiam lonak tete le atu nai kan vun chim cangmi ka khin kan ram a si ciami kan ram simi Chinram chungah hriamtlai dangdang an rak luhchuahmi ruang le i khamnak le i veinak ruang tete ah khan zeimawzat kha schedule ning a vun kal lo caah thlacamnak zong vun ṭang chin lengmang hna selaw kanmah nih kan ram chung ummi ralhrang cu kan thluk hrim lai, kan doh hrim lai, kan tei hrim lai timi lungput te khan cun tutan i Hakha i Hakha thonginn bak a va luh hnawhmi kan Hakha CDF hrimhrim lawmhnak caah khan a hrimhrim ah khoi tuah a ṭhumi vial nih hin kut beng tuah hna seh khai kan vun lawmh tuah hna le kut beng hrim tuah hna seh a sunglawi bak thonginn thonginn kan ti ko lai cuti Hakha thonginn va luh hnawh i va chuah hnawh timi kha amen timi si lo Rungtlang thonginn zong khi tlawmpal cun vun luh chuah hnawh a si te ko lai i chim duhmi cu kan sawh hrim lo i lawmhnak hrimhrim ah khan 50 100 200 vun rawng vun rawng cio hrim tuah timi te zong kha a kal lakah vun vun nolh duak ta ka duh i mati sika cun ka hin pukep sinah ka vun lan lai pukep ka hin sia cung ka cu tlawmpal kan vun in luh hnawh ṭhan te lai e culo cu nangmah lawng tin na chim cu na bat tuk sual lai ca pukep hi caan ka vun in pe lai pukep tu hi Indianapolis cu nan buai ko rua atu na ṭhu ma ṭhu hla na cawl sisai lo na internet hi ko na theih ma e ma khan nangmah caan ka vun pe lai na se herh mi na cawl bak lo pe e atu a tap ko rua he min aung hlai nih a cer pahleng an dawh cang rua ti ka vun ruah deng e nangmah pukim na siaherh mi mipi thazaang pek na seh nangmah nih atu Hakha thonginn an laknak operation kong te hna na theih chap mi na um sual kun ko kan ralkap zong a kan zoh pah mi an um pah tawn caah khan lawmhnak bia zong kha nangmah nih nangmah nih na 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 tinh ning na hmuh mi paoh na na siaherh mi paoh vun chim ding ka vun sawm. Siseh, kaa lawm. Caan na ka petu Rungtlang Au Thawng team nan cungah kaa lawm tuk ti kha vun chim ka duh i ka hin Reverend Tha Cung Nung a cung zongah lawmhnak vun chim ka duh. Pastor nih hin nan kan telpi lengmang. lengmang i nan khua le nan ram nan kaltakmi u le nau vialte kha nan philh hna lo i pastor hi kanmah tluk te bak in nan lung rak fak cio, nan ngaih rak chia cio. Kan ram pakhat khat can ah nan lung sivang, nan lungre thei. Cun pakhat khat nih bia an chim ah pastor ti deuh lawng te hi si kaw a chiat zong ah a ṭhat zong ah pastor hi kan in pu dih hna i nanmah um tein Khrihfabu nan hruai ko mi hi he tiah kan in puh dih hna. Pastor nih an ti hna lo tiah kan ti. Khrihfabu lei siah pakhat zu din sa ei deuh kan um sual ah pastor pa nih cawnpiak lo ah ti seh nan lungre cu a thei bak e vei mah lakah Khrihfabu nan hruai lakah ram le miphun cung ca zong ah hin nan lungre thei bak e nan cung ah hin lawmhnak he chim cawk lo kan ngei timi te kha ka hin Reverend Ṭha Cung Nung na cungah kan i lawm tuk. Hmailei zongah rak kan telpi peng ti kha vun chim ka duh. Cun ka hin kan nungak farfar he kan i lawm bak. Amah he raldo raldo hin a kan chei deuh rua ka te. Raldo hi kan kan do cio ko nain a kan chei deuh. Tu chung rong hrim ca a kan chei tak. E kan i lawm taktak ani ca a do lolo bak khi si. E farfar he a cungah kan i lawm bak. Tlawm atu khi thli den pistol te naung i chia zong hngalh lo si cang. Khi ai e cung bak ah hin kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duh chih. E siseh tuzan cu ka vun tlai deuh e vun ka ngaithiam u law vui dang ah nan luh hlan khe nazi pakhat minute 30 khin cun ka rak um cang na nan lut lo e luh ngah lo e tuzan kha ka ṭin ne nazi pariat ah vanchiat ah kan inn chung kha thil pakhat khat a rak cang e mah ruang khan ka lut kho lo e atu he ka fale nih tuai len ko inn chung hin e ka tu le pawl nih tuai len ko ka hin e asinain ka he kei he ka vun ṭhu ko lai ka ti hna i in te siseh mah vial kha kanmah caah vun si selaw E tuzan caan ah vun chim ka duhmi te pakhat cu zeidah si ti ahcun lunglawmhnak bia he ka hin aa bawi zong siseh lalpi pa zong siseh an vun chim dih cang ko nain vun bet ka duhmi cu atu tiang ah kum thum lengkai kan kalnak chung ah hin mipi nan thazaang hi zeitluk in dah a ṭhat timi hi vun chim ka duhmi si. Mipi nan thazaang hi a ṭha bak i Halkha CDF khi kum thum lengkai kan te lawng bak kan ṭuannak a si rih nain zeitluk in dah nan thazaang ṭhat i zeitluk in dah an tha ṭhawn timi khi hmuh khawh si. Cucu ho thawng in dah si ti ahcun kaltakmi khua le ram dawtu u le nau le chung le khat zawnruattu cun Min Aung Hlaing raldotu hi nan si. Tha nan chuah ciammam i nihin ni tiang hi nan tha hi a um bak ko ti hi mipi sinah vun chim ka duhmi si. Lawmhnak bia hi chim lo awk ṭha lo. Asinain kan tha dong lai ma tiah vun ti tikah hin dongh awk ṭha lo. A liamcia kan kal bantuk te hin kal i thazaang hi chuah peng kan hau ko ti kha mipi sinah vun langhter lai vun chim ka duhmi si. Mipi nan thazaang hi a ṭhawng bak. Hei chim ko ahcun CNA, CNF hi dothlennak aa thawk bak hin zeitluk in dah an tha ṭhawn timi hi a lang. Cu a langhmi cu aho ruang ah dah si ti ahcun mipi thawng bak in si. mipi nanmah thawng hin khuazei CDF paoh CNA, CNF zong siseh kan ralkap paoh hi an thazaang hi a ṭhawng bak. Kum thum te lawnglawng bak a si rihmi hi hi tluk ṭhawng i nan ser khawhmi hna hi cu mipi hi nan men bak lo ti kha tuzan caan hin vun chim ka duhmi si. Asinain a za ma ti ahcun za hlah. Hi nak hmenh hin thazaang vun chuah deuh ahcun khi nak khin an ṭhawng deuh chinchin ding khi a lang ko. Cucaah cun kan lung hi thul bak hlah usih law dong bak hlah seh. Thazaang hi chuah hna usih, fun hna usih law heh tiah Khrihfabu zong siseh, pumpak zong siseh, miphun a dawmi, u le nau kaltakmi, zawn a ruatmi vialte heh tiah ṭang rih ko hna usih ti hi hika hmun te hin vun chim ka duhmi si. Lalpipa nih a vun ka fial nawn i pakhat te lawmhnak bia vun chim ka duhmi cu kanmah Khrihfabu CCC hi si. I lawmhnak hi a ngan taktak ka ngei keimah pumpak in. Cun lawng si loin kanmah Hakha CDF support team min hrimhrim in hin an cung hin kan i lawm tuk ti zong kha vun bet chap ka duhmi si. Kannih hi zeitindah kan i thawk ti ahcun tutan ah zong siseh, nikum zong ah siseh, Khrihfabu meeting hramthawk general meeting bak khin CDF le CNA le thawh awk mah bantuk lei paohpaoh i thawh awk khi general meeting ah kan i chiah cia dih kannih cu an kan hal bal lo he kan pe ti na lo tiah ka lungthli cun ka ruah nawn eh an siarem lo eh atu kha an hun pek dih hna eh ah ma ti khin se ka chim duhmi cu zei si ti cun khi tluk khin kan Laimi kan Laimi phun Halkha kan kaltakmi khua le ram kha kanmah le kan khap te khan kan rak ṭanh ve ti kha ka chim duhnak si. CCC pastor member dihlak nan cungah kan i lawm tuk i Pathian nih thluachuah a let tampi in pe ko hna seh ti kha hika hmun te hin vun chim ka duhmi si. Atu zong ah kan har kan phet rih ahcun an kan bawmh rih ko lai ti hi zumhnak ka ngei ko. Cuticun an unau an kaltakmi hna khua le ram, kan kaltakmi hna khua le ram rawh dih lai le ciamh dih lai le ralkap nih duh paoh i ti lai kha cu an siang bak lo. Pastor in a hme bik member tiang hi kan ṭang ko ti kha vun chim ka duhmi si. Kan i lawm bak ti kha chim ka duh. Cun kanmah Khrihfabu lawng zong an si lai lo, kan si lai lo. A dang zong khi an i chiah cia dih ko lai. Kan hal rih hna lo ca tu an i si lai ti hi zumhnak zong ka ngei. Member ngan deuh hoi hna khi cu ting hnih ting thum chuah khi cu an i ol tuk i kanmah nih thong sawm nga kan chuahmi nak khin anmah nih ting hnih ting thum chuah khi an i foih deuh i khi zong khi kan hal rih hna lo caah a si. Ting hnih ting thum pi an kan bawmh te ko lai ti zong hi chim ka duhmi si. Cun mi kan bawmh tikah CNA, CDF ti khi va chim len awk a si lo. A ruang cu atu kanmah zong lungnget tein kan bawmh hna i al hniarnak pakhat hmanh um lo. Cun ral do ṭimi peng an si, al awk pakhat hmanh um lo. Aa te cio in tikhan kan bawmh hna tikah aho hlei aho hlei ti awk zong an um ṭung lo. Al awk pakhat hmanh um lo. Cucaah cun Khrihfabu cio zong siseh, sang le khua pengtlang cio zong siseh, Khrihfabu he kan ralkap paoh CDF he CNA he Chinland he aa sak cio in kan bawmh hna peng ding kha si ko. An hliar awk pakhat hmanh um lo. CNA kan ṭan lo ti pakhat hmanh um lo. CNA ca zongah zanga kan thawh ve ahcun CDF ca zanga kan thawh ve ding si ko. Al awk pakhat hmanh um ti lo ma khan cun. Kan ṭang e ṭang lo ti awk zong um lo. Nang le thawh e thawh lo e ti awk zong um lo. Kan i khat dih. Ral kan donak taktak cu atu khi nan hmuh dih ko e zei na si. CNA bawmtu a biapi bik CDF Mipi nih thazaang thawng taktak in rak chia hlah law nihin ni ah khi tluk dirhmun khi kan phan kho hnga maw? Phan kho hlah. A fiang bak kan phan kho lai lo. Asinain mipi nih thazaang nan chuah i nan ṭan i nan bawmh hna ruangah nihin ni ah zeitluk in dah kan thazaang ṭhawn ve kanmah cang te timi kha tuzan caan ah mipi nan sinah lunglawmhnak le zeitluk in dah kan tha ṭhawn timi kha vun langhter chih ka duhmi si. Nan lung awṭawm hlah u, bawm hna u, bawm hna u ti kha vun chim ka duhmi si. E atu zongah Halkha khi a khin vun chim ko sel Halkha peng vialte kan chim zungzal. Khi tluk khin CDF rak um hna hlah selaw thazaang thawng in rak chia hna hlah u law kan nungak kan tar tiang in khin zei huah dah kan huah cang hnga? Ralkap pahnih nih khin dakaw khuate lei khua pakhat khi fawi tein an duh paoh in an tuah khawh hna cu. Nu he pa he an duh le ṭhai ṭha zong dawk an tuahter hna cu. An duh ning ning paoh in dawk an tuah khawh hna cu. Asinain nihin ni ahcun Halkha khuachung lawng khin dawk ralkap an um cu. Mah hmanh khi chun ah an chuak ngam lo. Mati khin dawk a um cu, khi tluk khin dawk an ven cu. Mifir vialte an ven dih. An chim cang kha Lalpi pa nih. A dangdang vialte an zohkhenh dih hna lengah ral an do pah in khi bantuk vialte khi an ven dih, an zohkhenh dih. Zeitluk in dah ṭhat ah. Hmailei ahcun kan ram hi vuk tiah vun i thleng selaw Manabia khi kan ralkap nih khin Halkha khi mati khin zoh peng hna selaw zu ding mi zong kan um ti lo. Mifir cu chim hlah. A mi zei hmanh sual ngam si ti lo timi kha vun chim ka duhmi si. Sau nawn si. Mah vial cun ka vun donghter rih lai i pe awk ṭhat si le kan vun pe ṭhan te lai. Tampi ka lawm. Lalpi pa. Siseh, Phuket na vun kan chimhmi a lawmh um tuk hringhran. Nan Khrihfabu hi zohchun awk tlak zong nan si bak ko timi te kha vun nolh ta lo awk ṭha lo e, ka vun nolh ta duh e. Ai bantuk in hruaitu ṭha umnak Khrihfabu pastor te nan ngeih hi cu vei ah nan ṭhancho lo awk ṭha lo. Hmailei zongah Pathian nih thluachuahnak in pe chin hna selaw khualram miphun ca hrimhrim ah a luan ciami ca nan ṭannak nak zong hin fak chin deuh ah a ṭang khomi Khrihfabu nan si khawh nakhnga taksa thlarau damnak an pe ko hna seh ti kha lungtlang au thawng vun nolh ṭhan ta duak lo cu a pam tuk ti ka vun nolh ṭhan ta de. Eka hin Sia cung zong tu hi voi hnih nak si cang rua ka ti, voi thum nak ma si dik tu hi kan vun i ton sang e. Bia na kan ruah fatin te he na bia ruah mi te he ngaih a nuam. I a dai ka ti nang he na nun nem ṭheo lai. A chan cu mi nun nem nih bia an chim ah hin vai ah bia ngaih he nuam a dai i vai ah Satan aa phuan le ban cu ngut he fawi te asinatein tuzan cu kan ngu bak la a ngu min um lo ti ka zumh. Na biachim hi a ngaih a nuam i tutan zongah bia tampi na vun kan ruai. Cu karlak ahcun kan lung awṭawm tawnmi ka ti lai ma silo sile Baibal chungah tuna na vun tanh chih ciah ruah lo ka ti i Baibal chungah a cacang kha ka vun char ciah lo i a cang kha ka vun tlaih khawh ciah lo caah a mithmuh a u le a nau hmanh a dawt khawh ṭung lo cu mithmuh lo a Pathian cu ka dawt ti cu mi lihchim si timi kha khate kha atu lio kan dirhmun te hin ka vun ka hnak chungah vun i tenh ngai ka ti lai cu. E, cu a vun i tenhnak a ruang cu atu ah nihin ni ah CB le CC kan ti lai ma asilole CNDF le a hrihhruai pawl kan ti lai ma ti. E, ka ka thil a cangmi si ko ca hi bantuk veng ti lai a bu min vun langhter le vei pawl biachim hi keimah pumpak ka huam lo ngaimi a subject pakhat a si. Mi kong vun ceih zong ka huam lo ngaimi subject pakhat a si. Cu bal ti cu capo bantuk hna i mithun na lo ai hei ti mithun kong hna vun chim te hna kha cu capo bantuk vun chim cu mithun kha cu ka vun chim duhmi kha si lem lo. Kha ti bantuk i Capo phun hna ah cun mi pumpak min zong ka charmi kan charmi zong um kho men nain mi pumpak min hei ti bantuk a bu pumpak min ti bantuk char hi kei he ka uar lo ngaimi si natein a cang thluahmah mi le media um thluahmah mi si ko ca khan ka hei charnak kha si ti kha mipi zong nih vun theihthiam ding vun chim ta duak ka duh i i mah i ka vun chim duhmi cu nihin ni ah hin zumtu bak kan ti kan nih vei han ah cu Chinram khi cu 90% kan ti le 99 kan ti ma he 100% kan ti he CCOC vun vah hnu in Khrihfa ram a si cang ti bak i declare kan ti declaration bantuk i a tuah ngammi rampi Chin rampi kan si lio ah nihin ni ah hiti bantukin kanmah le mah kan i dawt lo siloah kanmah le kanmah kan duhnak kan i hmuh thiam lomi hi Pathian hi Pathian dawtnak taktak hi kan khen lo caah maw a si maw zeidah set dah si timi te kha Bible nan nih cu Bible cawngmi nan si caah pastor te zong nan si caah fak nawn tein kan ṭhua ko law milung dai na si ka ti bantuk khan dai tuk lem lo zong tuzan cu Bible na hmuh ning te bak in asilole Bible hoih tein hi cu kan dir bak a hau kan stop hau kan stop lo a si ahcun zei lai thisen a luan zong le a luang chin thlum a ko hnga ta timi kha nangmah nih na vun kan chim khawh tawk ti kha vun kan chim ding ka vun in sawm ṭhan si cung. Okay. Si ka ka lawm chim ding zong he dang kha tluk in ka van timhtuah lem lo nain pakhatnak ah kan lung ummi lawng khai chim ko si lo maw kan thinlung ummi kha atu lio Tawhlanyi ramkhel raltuknak i kan um lio ah hin an chim tawnmi kan CNF pawl upa nih an chim tawnmi cu ramdang ah hin oh sorry ramdang ah hin fan kawl loin drug pawl mu drug pawl hi kan tuah khawh pak ve ko nain kan tuah lo tiah an ti. Mah hihi a pakhatnak ah kan hruaitu Pathian thei bak tiah ka ruah mah kong te mu. Falam ah hin Bible siang ka rak kai i mah Falam Bible siang ka rak kai lio ah hin kan siaci pa hi Dr. Do Sian Thang si. Dr. Do Sian Thang he kan Lai pasal ah cun theology theologian bak ka ruah Pathian bia thuk taktak kan pil khomi tiah ka ruah. E rak kan chim i mah class pakhat ah cun kan hawinu Kalaymyo i a ṭhangmi nu nih khan cheuhra cheukhat kong hal. Kalaymyo chat tampi khi sepia timi drug pawl in cheuhra cheukhat tam mumi kan si ee ti. Mah cucu mah cucu an rak pekmi cu zeitindah kan cohlan lai tiah ti. Pastor pakhat dirhmun in mu zeitindah kan cohlan lai tiah rak ti. A rak lehmi ka philhmi ka philh lomi cu pastor Pathian rianṭuantu nih kan aupi dingmi cu an rak pumi cu pe hlah u ti cu a phung si lo ti lettoih a taktak a practical a taktak khan a si kho lo ti maka kha Khrihfabu in dawi he aa lo ca khan zei ti awk ṭha lo ti asinain maka kha sin zual lo na ha ding ca kan cawnpiak bak hna hau ti i James zong nih khin zumhnak kong a ṭial lengmang tikah khin zumhnak kong a chim pah a palh ve ah hlunh tak a duh lomi cu rianṭuannak ah zumhnak cu rianṭuannak ah lang seh tiah a ti bak. Jesuh Khrih zong nih a timi cu rau hi an theitlai in mu an theitlai in an hngalh ko hna lai tiah ti bak. An theitlai ti tikah hin vawlei cung thluachuahnak rumro khin ruah ding si lo. Vawlei cung thluachuahnak rumro khin ruah ding si lo. I mah ca cun vei ah biakinn chungah sia biak peng nih hla a phuah i ka uar ngaimi cu sia biak peng hla si ko rua ti ka ruah. Sia James biak peng nih hla phuahmi. Hallelujah tiin lam a si lo mitthli he Bawipa caah rian ṭuan a si tiah ti. E khamhnak kan hmu timi he kan hmu ti tiang e kan pulpit tiang hrawng lang le biakinn chung tiang lo ai lawmmi a leng kan chuah ṭung a leng kan chuah tik i kan Khrihfabu kan Khrihfa mi sinak kha kan thlau ṭung ahcun ma cucu biahalok tampi um hoi. I kan hawinu pakhat kan kan hawinu hi te ko selaw mah pakhat nih a ka chimh ṭhanmi cu Khrihfabu kan um i cheuhra cheukhat piak duh lomi hi pahnih an um te. Pahnih an um i kan nih Khrihfabu cu an min kan ṭial hna ti. An min kan ṭial hna i mah kha an min an min bal lo ti. Mah kha a hawinu pakhat nih khan a hal le ziah nan nih nan pe lo ma tiah ti a min ṭial lomi khan aa tel ti ti. Min ṭial lomi cazin khan van zoh i tlawmpal ti lawng si tiah ti. Bawmhnak mu cu kan bawmh lai kha kan bawmh lai ti ahcun mah zat kan pek lo kha zat kan pek lo a ti peng ti hoi ah. Ma cu ka hei capo in ka hei timi cu amah tangka si lo ca khan ve a duh paoh in a ti si lai si tiah khan kei ti. Kei chim duhmi zei si ti cun kan zumhnak kha kan zumhnak kha khi a taktak in a lang awk si timi kha ka chim duhmi cu si. Jesuh Khrih zong nih a kan cawnpiakmi cu a lut lei hi sual lo ee, a chuak lei tu sual ti si mu. Mah kha kha a sual lam phun dang pin le zu kan din mi zong sual lo ti phun khan ruah a si lo cu. A chung lei ummi kha a chuak tikah khan a lang a theipar kha chim duhmi kha rak mang kha rak si. E atu na van chimmi kha makha ha a van tlaimi cu si ko. Vei ah a unau hmanh a daw lomi cun Pathian ka dawt a ti cu a si hnga maw ti khi ruah ngai hau cu. Bible chungah khin ko holh kan i hlan tak minta pahnih an um. Biakam hlun minta cu dah si ti ahcun Moses a si. Moses hi atu na ka chimmi kha mi nunnem na si lai na ka ti ma keimah cun ka nunnem bak lo mu. Bo tak mi ka si kan nu nih kan ruah ning bantuk na si lo rak ka timi ka si ve. Mi nunnem bak a si ti si Moses hi. I lamkaltu ah khan cun Egypt fimnak zong a ngeih dih ti. A minung pawl kha a hruai hna i an sual tuk an sual tuk tikah Pathian nih ka thah dih hna lai ti cu. Pathian nih ka thah dih hna lai ti lio ah hin Moses nih timi cu mah hna pawl hi mah hna pawl minung pawl hi mah bantuk i hlohthlau sawh ding a sinak cun keimah tu kha nangmah na cin sung rak hlo ti bak cu. Le si ti cun Pathian a thei bak mi pa a si i a miphun zong a hruai kho mi pa a si i mah nih cun zei si tin a miphun dawt bak cu. Amah pumpak hmanh kha ai ui lo. Ah ka miphun nangmah sin phan tung lo le ma cu ka na kan timi phan tung lo keimah kha phan lo lo ka chia ko a ti ngam bak. Ma cu a ti ngamnak cu zei si ti cun a unau dawtnak hna kha si cu. Amah lawng maw si hlah Biakam Thar ah minta cu hodah si rih ti cun Paul a si. Rom cakuat a ṭial i Rom cakuat a ṭial a ṭial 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 i a miphun pawl a dawtnak hna kong a chim cu. Gentile mi Pathian nih a khamhnak hna kong kha chim a chim i macu a chim lio bak ahcun a thinlung bak ah ti hong chuakmi cu hodah ka si ti kha a hngalh amah le mah kha. E keimah cu Gentile mi ka si ṭung lo. Judah mi bak pe ka si cu ti cu mu. Amah zong kha kei cu hiti ti tinak biaknak le cun Farasi minung dawk ka si cu ti bak cu mu. Miphun thianghlim bak bak ka si cu. Benjamin hrin ka si ti cu. Mah pa nih Gentile khamhnak kong a chim cuahmah lio ah thinlung ah pupong chuakmi cu ka mi hna Olive kung taktak a simi hna minung pawl khamhnak an hmuh lo ahcun keimah tu hi Bawipa na khamhnak cazin chung khan ka hlo ti bak ko. Kha. Zoh hmanh u. Mah ca cun mah ca cun kan u le kan nau cu mah hna pahnih nih cun anmah pumnak nawn dawt deuh cu an miphun cu mu anmah pumnak dawt deuh cu. Mah ca cun Pathian kan thei kan ti mi hi ruah ngai ngai hau. Caan saupi ca ruah hau. Vei hi atu hi tuanbia kan tial cuahmah si ko. Pathian nih hin kan tuanbia hngalh dih. Tuanbia hi kan tuanbia hi a kan control tu cu minung kan si lo cu. Kannih cu khi video ai zaihmi zatla nih drama a piahmi sawh kan si. Hnulei a kan tlaitu um. Ma kha tuah kha tuah hlah tiah kan titu um cu. Pathian hi kan hnulei in hrin a kan tlaitu um. Mah ca cun zei bantuk an harnak kan tun ko zongah hin ruar than lengmang cu Pathian nih a kan hngalh ko ti ruah hau. Kei cu tu harnak kan tonmi zong hi Pathian kan thei taktak ko si cun a ṭha te lai ti zong hi ka ruat cu. Zeicah amah Paul ṭhiamṭhiam nih Pathian nih hin amah a dawmi hna le amah nih a timhmi hna ning a ummi hna caah cun zeizong vialte a ṭha lei kam in a serpiak ko hna ti kha kan hngalh tiah ti fawn. E mah caah cun kei chim duhmi cu ai ve ah u le nau cu kan dawt hna hau. U le kan nau kan dawt khawh ṭung hna lo, kan miphun kan dawt khawh ṭung lo cun popularity bantuk min than sawh cun leader cu tuah ding si lo. Zeicah kan minung hell ah kan thlak bak dih hna lai. Kan minung hi horkhuachuak kan thlak dih hna lai, kan thah dih hna lai. Mah cun keimah zong ka fasi pek ah nanmah cio zong nan fasi pek ah atu ah kan hruaitu pawl vialte zong he mah duhnak ah thil a kalpi mi hna minung pawl cu zulh lo bak hmanh khi ṭha deuh hawinak kan mu ṭihnung ngai cu atu i ka ka ve ka chim kai ka vun chimmi kha Dietrich Bonhoeffer he uh, The Cost of Discipleship timi zultu Simon zultu Simon ti ca a ṭialmi si a ca hi ka rel ve. Eimah pa nih a chimmi cu zuri pawl mawṭaw mi cu i cit ding si lo ti cu zuri pawl mawṭaw mi cu cit ding si lo ti zuri cu si ti cun i ve ve ah porhlawtnak lawng te ko cu si lo mei ti e kei chim duhmi cu ai tlai lo zong si kho men nain mah u le nau kan dawt khawh hna lo han cu mi hi zumtu kan si lo cu ka chim ngam lo zumtu cu kan si ko nain zumtu sinak puitlinnak cu kan phan kho bak lo ti kha ruah hau. Israel mi hna cu Israel mi hna cu zoh hmanh u nan hei theih bik khan nan te nan hei theih dih bantuk khan in vei le lawng in uh, Saul siangpahrang hlan papoh cu zeitindah an auh hna cun theocratic kingdom ti an auh hna. Pathian nih ukmi hna ram ti bak si. Tlangbawi pawl nih le vei nih uh, prophet pawl nih khan bia an ceih thluahmah ko hna. Fawinak maw biaceihnak chan vialte khi i a kal thluahmah ko, a kal thluahmah ko. Asinain Israel mi hna nih an pawngkam hna bantuk khan in siangpahrang ngeih kan duh ven ti cu siangpahrang ngeih kan duh ven ti Pathian hna tla maw tla hlah tla bak lo cu. Asinain an hal tuk cah khan Moses uh, Samuel khan hal tuk cah khan Pathian nih a si cun va kawl va kawl hna ti ti ve ah a kawl le Samuel va hmuh cu uh, sorry Saul a va hmuh cu mu Saul tlangval mi dawh pumrua ṭha ral tuk thiam mi a va hmuh i ma cu cu chiti a va in thuh cu mu i an tuanbia kan zoh ṭhan tikah hin siangpahrang chan an vong luh bak khan in Pathian a hngal lomi hna an tam tuk. Pathian an hngalh lo paohpaoh khan cun sal an tang cuahmah ko. Sal an tang cuahmah ko. Mah ca cun atu i a kan hruaitu vialte zong he Pathian theih lo si cun aho paoh zong hi Pathian kan hi kan i bochan taktak lo si cun hnu hmai hngal lo mu kawl taktak zong a ngei lomi a vakvai sawhmi kan cang ko lai. Cun kan atu kan hruaitu cio aho kha ka ti duhnak si lo. Kannih cu Khrihfa mi kan si caah hin Pathian a thei taktak maw ti kha zoh a hau. Zeicah kannih nih Baptist pawl hna nih cun zumhnak cu si ti si cun Bible nawlngeihnak mu Martin Luther nih hin Bible nawlngeihnak hi fak tak in a chim i Bible nawlngeihnak bantuk a kal lomi hna hruaitu kan ti lai cu. Vawlei hruaitu an si takah biaknak hruaitu an si takah khakha cu an tu kan tuanbia kha hmailei ah ṭihnung ko lai ti hi kei cu ka thinlung um peng. Ma cu cu u le nau a thatmi cu u le nau a thatmi cu vei ko cu uh, pakhatnak ah policy ai khah lo ruangah kan i thah sual si cun khakha cu ral ral ah chia ko seh. Laimi le Laimi kan i thah a si ahcun an chim tawn bantuk khan mu. Abel nih Abel kha Kain nih a thah tikah zeiruang dah thah ti cun a nahchuah ruang a so cu. Nahchuahnak timi thahnak tiang chuakmi si. Kha zei bantuk i a nahchuahmi kha zeiruang dah chuah ti cun a dawt lo caah cu. Thi khat ka sa khat ka pak ti ding si cu. Ngaingai lo cun innchungkhar khar zongah upa bik kha pa can an si fawinak kan mu kan nau le deuhdeuh kha upa le nakin an fim deuhdeuh mi kha upa le cu i lawmh ding si. A fapa nih a pa a tei si cun a pa kha ai lawmh ding si. E hi tluk fapa ṭha ma ka ngeih ti ai lawmh ding si. Asinain Kain nih cun naupa ṭha taktak a ngeih nain a naupa nih teinak a hmuhmi kha ai lawm kho lo. Ai lawmh khawh lonak cu a dawt lo ca si. A dawt lo ruang khan Pathian nih zeitin ti? E nang cu chiatserhmi na umnak paoh kha vahvaihnak ram ah na um cang lai ti ko cu si ko lo me ti. Mi vakvai ah cang ko cu. Mah cu cun Pathian thei lo i ral doh te hna hi vawleicung nunnak kal te hna hi mi vaivuan si fawi te. Vaivuanhnak fawi te. Laimi zong kan vaivuanh sur lo nak hnga ding ca pi ngai ma kha. Mah ca cun kan u le kan nau kan dawt hna le dawt hna lo hi kan zumhnak i a theipar pakhat si. Kan zumhnak i a theipar pakhat si. Mah kha vawlei i kan tuahmi vialte kan hmuhmi vialte kan cawlcanghnak vialte hi kan zumhnak i a theipar si. Vawlei cung i atu i kanmah pawl minung tampi zei kan ti lai refugee dirhmun i a kan cohlangtu pawl hi Khrihfa zumhnak cu Khrihfa Bible base in dakho an tuahmi si he Muslim ram khi zong hmanh Middle East khi an rum ning khi tiok tha lo cu mu. Ma pawl nih khan refugee an la maw? La hlah, an la lo. Vawlei cung kil dia tam tuk man la hna lo. Hodah la ti cun Pathian a theimi ram lawng nih an la. Mah hi u le nau dawt kha a ti duhmi si cu mu. Bible a tam tuk um kha, tam tuk um. Mah ca cun Pathian kan theih tak si kan u le nau cu kan dawt bak hna ding si. Asinain kan u le kan nau si zongah khat le ruah dingmi cu vei a kan thattu ding cu a kan thah lo nak hnga cu i khamh ve hau cu si lo ma i khamh ve hau pakhat tiang kha cu khat lei kong va se lo mu ma te kha van chim ka duhmi si ka lawm. Siseh, kan i lawm, a ngaih nuam, a ṭha taktak, tampi mipi zong nih an vun cawn cio le ti zumhnak a nei i khatlei ah atu na vun chim bantukin i hnahchuah ruang le annih theng nih a kan hruai ruangah ti bantuk i an kal um sin Baibal chung kan rak hmuhmi chiatserhmi Abel kha a raithawinak Pathian nih a cohlan piak i Khain Khain nih a u nih a hnahchuah ruang a thahmi a thah ruangah chiatserh a si bantuk khan chiatserhmi hna zong kan si sual lai maw timi zong kha vun ruah chih awkah na vun kan chimh chih ca khan keimah pumpak zong ka vun i lawm tuk timi te kha vun chim ka duh i policy kong tu ahcun atu kan chim bantuk khan kan policy aa khah lo sual a si cun ral cu pei ser cu hoh fom cang khi cu hnga ka ti bantuk kha si ka bantuk tu kha cu phundang va chia phot u si law vai ah kan u le kan nau a simi lila an ṭhancho maw an vei maw ti i kan i hmuh thiam lo i hnahchuahnak ruangah nunnak i lak tiang le hitin a rak cang sual le ti ruang i mi dangdang silole ruahnak dangdang ngeih ruang i vun i sukkalhmi hna a si kan cun kha kha kan tuanbia kha aa dawh lo ngai ding a si timi te kha karlak ah vun cawn vun vun nolh chap ta ka duh i Pu Thawng nang male ka vun kal lai i ka hin siapa bia kan ruam hi ngaih nuam tuk i nangmah ca ka vun pek ṭhan le nangmah nih khan donghnak lei tiang kha vun kan hruai beh te ko law 11 kan phan nangmah nih khan vun kan hruai beh te ko Pu Kim na tan dik ma ta. Par hi ya chuah ti bia sak mai ti lo ma. A vun ce deuh si lai. A paw vun ṭam pah i si. Ni siseh law mati sia cun tuzan ah vei ah ka hin a rak kan zohtu vialte nan cungah kan i lawm. Kut a samhtu vialte nan cungah kan i lawm. Nan kut samhmi tam deuh nih vun samh thluahmah to law ti kha vei ah vun nolh ṭhan kan duh ko hi. Tu lio ah kan ralkap tete kan Hakha khualipi kanmah nih kan zoh hau. Ho nih ra nan kan zohpiak lai lo ti kha kan chim pengmi kha si. I sianginn Chiang Mai i Hakha khualipi tampi minung an ngandamnak le vei ah an fimcawnnak vialte zong tiah rianṭuan chih si. Cun vei nai hrawng i an chimmi pakhat vuanci i vei i chimmi duala si chimmi pakhat kha ka uar ngaimi pakhat cu miuting timi hi vei ah khi vei a har tuk ko nain cu nak i a har deuh rihmi cu muting hi si ti. Khi ram pakhat pi Hakha peng pi zoh an an ngandamnak an fimcawnnak fale tete an ṭhanchonak hnga ding zoh pa bu in rianṭuan timi kha har takmi khi si. Phundang chim a si ahcun khi kha bantuk ral hi rungtlangpi hi kan tei men ko lai natin Hakha khualipi vialte an ṭhanchonak zohkhenh piak thiam le ṭhithruai thiam le khuami hna duhning te kalpi thiam le ṭhithruai thiam te hna kha a har taktak mi khi si. Cucu Hakha CDF nih tu kumpi kum thum chung kar kan hlan mi ah hin uh, tlamtlin lonak tampi zong um kho ko nain cu chungah a si khawh chung bikin kan Hakha CDF hna nih Hakha an kan zohkhenh piaknak ahhin vei ah khi zei kan hi tluk hlei hi ti hi kan i dirhmun si. Hi tluk hlei hi vei an kan ti piak kho maw ti hna zong hi kanmah te cun kan i ruahmi thil tampi um. Minung thong 13 siangngakchia thong 13 leng an kan zoh piak. Sizung hmun tam lak an kan zoh piak nai te meithla malsawm ka va kal ah malsawm sizung ah ka va leng i an siama nu nih a kan chimhmi pakhat na sunu nih kum khat chung ah hin minung za hrawng dah nan zoh hna kan ti ni hi Zokhua peng area i sizung pakhat ummi si ko kum khat bak khan dok minung 290 leng kan zoh hna ti cu nau ngei zazat an si maka ka a dam lomi zazat an si i khi inn nih a lu fak i a va zoh sawm khi cu va um hna seh law sizung a rak phan mi hna bak kan ti mi hna minung 290 leng an si cu tuak u seh law. Cucaah cun khakha vialte an si len ai pek hnga dingmi siasia mah te an motor an datsi man sizung chung i an herhhaimi thil vialte tiang kha zohkhenh hi thil fawi si lo. Uh, vei ah Zokhua peng a um rih, Hakha khuachung a um rih tikah cu bantuk tiang i miothing kan timi khuapi venpi tiang kha thil fawi si lo. Cucaah cun Hakha peng le tlang i ummi vialte hna kan Hakha hi kanmah nih kan zoh lo cun aho hmanh nih zoh lai lo. Khakha kan thinlung ah vei i ruah peng ding si. Cucaah cun tuah kan Hakha CDFC ah kan Hakha peng le tlang i ṭhithruainak vialte ah hin Hakha mipi vialte le Hakha peng khuasa vialte kha kan daithlan lo kha a biapi tuk timi te kha ka hin vun chim vun nolh ṭhan kan duhmi si. Ralhrang teinak ah kan i hmaithlakmi rung operation kan chim cang. I cucu chung zong ah cun si khawh chung tein rak kai cawl cio hrim u timi te kha vun chim nolh ṭhan ka duhmi si. Siapa hi biahalnak pakhat te donghnak lei bantuk te vun hal ka duhmi cu Vai ah tuzan ah tlangpi bia kan i ruahmi nuam ngai AA kong hei ti bantuk si zong ah CB kan unau hna zong zei si poh cabawi rau cabawi ah i ton ding si bia ruah ding si CNFA kan pale hna zong ruah piak awk ṭhami Chinland Council kan pale hna zong ruah piak ṭhami tuaktan piak ṭhami tuaktan piak tuah hna usih kan mah le kan mah zei si poh ah cabawi ah phan tuan bia i ruah tuah hna usih ti bantuk tete zong tuzan ah zeimawzat kan cover chih i cu ve bantukin vai ah kan peng le kan tlang kan khua le kan ram cio kha zohkhenh a hau i Hakha CDF zong hi Hakha nih zoh cun khua le peng le tlak vialte ṭhithruainak cozah kha hngeh tiah kalpi cun vei ah ka dangdang pawl zong cu ti cun vei ah tuah cio le ṭuan cio cu a si i khuazei hlei tangka kan hmuhnak hi um lo i Hakha CDF hi a sining tein kan Hakha minung um zatin kan tuaktan a si han cun a ṭhawng ngai ding khi si phundang chim ahcun mino zong tambik an umnak si a business level in kan chim zong a tambik umnak si i Hakha tua minung thong 40 tluk an um rih tikah khekhi vialte ramdang i pidawta hrawnghrang dawlthal hrawnghrang i a ummi pawl hi tangka khol khawh lomi an tam ngai te phundang na chim ahcun khuazei dah an um an kal ding ha vun ti awk ngai ngai khin cuti ka chim tikah racist ti ka chim duhmi si loin khi miphun thleidannak hi ka chim duhmi si loin kan inntung phunnak hmunhma i biatak te kan Hakha khualipi hi kan ummi zat hin kan cawl bak awk si ti khi cu kei ka dirhmun cu si nain atu hi bantukin kan dirhmun a si tikah hin Hakha hi pengtlang dang vialte lak zong ah hin kan lu ui zat cun tangka a thawh lo pawl kan si kan milu zat cun i mah te hi nangmah pumpak na hmuhnak ka ta zeiti khin dah kan kal ah hin a chuah khawh deuh hnga zeiti zawn i kan ti ah hin dah a chuah khawh deuh hnga ti bantuk tete hna zong khi zeiti ti ah khin dah ṭhat bik hnga cun zei ruang hi dah dawntu bik si hnga ti bantuk tete hna na ruahmi hna um maw cun keimah pumpak hna i ka hmuhmi cu kannih cu Hakha kan si ti i ruahnak kau tuk va ngei i kanmah kan Hakha lila tu philh phun in ha khin a ummi kan um sual ma ti tiang hna khi keimah ruah cun ka ruat i vai ah mah cu te cu zeitindah ti hin a ṭha bik hnga ti te hna vai ah nangmah ruahnak vun kan chim kho ve lo timi te kha vun hal ta ka duh ko. Si kannih he biaknak kan um tikah khan te atu lio tuan lio hna khan cun atu i kanmah kan peng mi peng hrawnghrang sizong Hakha sizong ah atu CDF kong ma cun education kong ma cun health chiamai kong mu mah bantuk te phaisa kong zong ka rak i ceih bal ve ka rak thu bal ve atu hi ka thut lo nak a sau ngai e tuan ka van thut hmun ah hin ka lau bantuk hi ve ah i thut bal lo tikah khin phun dang pi khi ban lo e ah keimah ka ruahnak cun committee hi atu hi zei tiang dang um ka thei lo mu ka hngal lo kan ti cang hna bantuk khan committee fek fuan deuh in um kho hna selaw ma cu cunin zei kan ti lai. tahchunhnak ah America ram chung kan ti si cun khualtlawn a har tuk fawinak kan mu khualtlawn a har tuk i committee hi Zoom te zong an meeting hi tam deuh thu kho hna u law tahchunhnak ah tu tutan ah CCC Indiana nih mah vialte tangka an kan pekmi kha thongkul ring lo mun kan pekmi nan van chim i ka lawm tak upat tlak taktak an si. E a tam bik cu Hakha an si. Hakha khuahlun kan ti lai ma Hakha khuathar zong an tel kho ko e. Hakha pi Hakha pi an sinak kha nu le pa taktak an sinak kha an van langhter i kanmah kannih le hna hi Khrihfabu hmete kan si kannih hna hi santlai lomi ke ualhau tlumi lawngte kan si. Kanmah ve leadership hmanh kha ai deih ul deih ul lo khi ummi kan si. Mah nih a vun kan ruahter man cu ṭuanvo pei kan rak tlulh mi tam tuk hi ti zong khi a vun ka ruahter i a ṭha ngai te ka ruah. Mah bantuk khan in kan umnak hmun cio i kan leader deuh pawl kha mu khuami a hup kho deuhmi pengtlang a hup kho deuhmi pawl minung kha mi nih an bia kan ngaih deuhmi hna minung pawl hna kha committee ṭha tein van i ser selaw revise i tuah ulaw kho usilaw ma cu cunin mah hma pawl nih khan in an theih awk haumi atu i phaisa kan herhmi an theih awk haumi vialte kha phunghman tein thei kho hna selaw makha update rak kan tuah peng kho hna selaw zeitindah kan thawh lai atu ah hin keimah pumpak an ka thawh lo fawinak kan mu fawinak kan an kan hal lo ahcun an kan hal ahcun utlak hmanh nih khoi sin party hlah ti ti bantuk khan in i hnek cio kha si kan khuasak har tuk ko zong kan i hnek cio ko e mah bantuk te khan in fawi te thawh thawh khawhnak ding lam zong khi tuak kho hna usih law tahchunhnak ah tahchunhnak ah rianṭuantu nih a har tuk a lai si tahchunhnak ah kanmah hna dirhmun in kan chim si cun thakhat ah fanghra te rak kan pe tiah i ti u selaw lo mei ti zel te pakhat te number i phun selaw minung zakhat a ngeih hna si cun thlakhat ah fanghra a pek cu minung pakhat nih vei a pek lai minung pakhat nih cudah pek lai cun 120 pek lai kum khat ah mu 120 a pek lai minung zakhat nih an pek si cun thong 12 chuak ko i makha kha voi khat pek i a za leng van pek kha fawi lo kha bantuk lam hna kha zeitin tuak ṭha hnga maw hei ti bantuk mu ti cun a biapi mi cu vei deuh in ngan deuh kan ti si cun committee hi fak deuh in ṭha deuh in ser kho seh law zeidah kan lawh hnga ti kha ka van ruat ngai ma cu hnu ah atu hi zeitin tak rian an ṭuan ka thei lo pengtlang huih bantuk zong in mu fak deuh in an tha an chuah ko hnga maw Maka kha Zoom in meeting ṭha tein kan tuah lengmang law i tong lengmang kho hna usih law maka update i te kan herhmi te kan hngalh ah khan cun an um thiam lai lo tiah ka ruah. A pe kho dingmi paoh kha cun pek ko lai tiah ka ruah. Mah cu atu bantukin Hakha pi kanmah atu ni ti bantuk khan in kannih cu Hakha cu kan vang za tuk i Tidim pa zong um thlanglei Laitlang kan timi hna minung zong an um kan pawng vei kanmah lawng cu Kawl tiang an um i mu kan ngan tuk i asinain a chunglei taktak i ṭuanvo ngeitu cu kanmah kan si cu kanmah kan si i kanmah nih khan fak deuh in thazaang kan chuah hau i kan lo hma ngan si cun tha tam deuh kan chuah hau ko cu. Ma cu committee tu hi nak kan tuah ṭhat hnga. Siseh, oh vei ah vun ṭha ngai i tukum zong kha ka hin kanmah lei zong cu kan va ruah sek i khuabawi vialte kha vei ah EC chungah luh dih an si tu hi mi peng Zokhua peng i khuabawi vialte kha EC level in vun form cu si i biaruahnak tete zong cu tu kan vun kal cuahmah cun Khrihfabu tete a hlei in kanmah Hakha deuh Khrihfabu va si zongah Hakha cu khualipi si i Zophei Khrihfabu zong hi Hakha hi an khualipi si ve ko. I Thantlang tam deuhnak Khrihfabu zong hi Hakha cu an khualipi si i vei ah okay vei an khualipi kha si ko vein capital city si caah. Cucaah cun vei ah kanmah zong kan i ruahmi cu an rian cio kan rian cio si Hakha tei hi vei kan Chin rampi tei si ralkap tambik an umnak si caah hin ti bantuk tete hna zong hi kanmah cun kan i ruai tuk tuahnak zong cu kan vun ngei ngai tu hi si khawh chung ten lenkai le vei zong cu kan i zuam lai ral tei kha ral kan tei lo i tu hnu kum khat hnih hi ti i um lengmang kha thil fawi si lo i kan mipi hna ca zong ah thil fawi si lo kan ralkap hna ca zong ah thil fawi si lo ramdang i tangka tho lengmang mi ca hna zong ah khan thil har si cu ca cun tukum hi cu ral tei kum ti kha ṭha tein kan zoh dih cang i cucu zong cu atu ah timhtuahnak cu kan vun ngeih cuahmah si. Hmailei zong ah kan rak kan zohtu vialte zong nih tukum cu Hakha hi raltai kum kan timi ah hin vai ah i timtuah phut ko tuah usih i timtuah phut ko tuah usih law tha tein rung operation zong thanh dih si cang i vai ah Hakha CDF kan mino hna nih an i timtuah mi chung ah hin i zuan hnawh ko tuah hna usih ti te zong kha tuzan ah hin vun chim nolh chap siapa nih vun kan chimh mi leng zong khan vun chim nolh chap ka duh mi si. Cun Hakha inn tung phun mi tete vai ah khuazei dang i nan va um pek zong ah khan Hakha tutan ah hin cun Hakha i vai inntung a phunmi nih cun kan inntung phunnak si kan residency umnak si ti bantuk te tel deuh zong khan hun kan zuan hnawh cio hrim ko nan capital city si nan khualipi city te zong kha tuzan zong ah hin ka hin vun nolh chap ka duhmi cu si. Vei ah inntung kan but lo zong ah mu inntung kan but lo zong ah Hakha cu kan kan hrampi ko cu inntung bunh theng ha lo Hakha ram inntung kan bunh theng lo atu ni chimmi kha si ko kha kha ke zong si ka lawm. Si ta si sa lo ba ti sia cun tuzan hi kan biaruah a nuam ngai i vei ah vei ah khi tu lio cang a cang cuahmah mi AA kong hei ti bantuk tete kan cover mi sia CB kan unau le hna si zong ah CC si zong ah hmun khat te ah bia ruah khawhnak lam a um ahcun a ṭha bik ko ti kha zong kha kan chim mi si. I cuti kan ti tikah tuzan ah ralkap vialte hnu kiar uh ti bantuk kha kan nih nih ralkap kan si lo caah kha kong lei kha tuzan ah kan ceih duh mi si lo. Sinain bia nan i ruah ahcun a ṭha bik CB lei nan si zong ah cabuai rak phan u law a ṭha bik ti kha kanmah zong nih kan duhmi si. CC lei zong nih i ṭhumh thlak awk um ve mi ṭhumh thlau selaw ti bantuk te khan caan sau mah le u le nau kha ti kal awk a ṭha lo ti bantuk tete zong kha tuzan ah kan hei cover pah chihmi si. Kan siapa zong nih biaknak lei zong in kan kan siapa zong nih hei kan chimhmi si. Cun AA lei si zong ah inn le pa kan si cabuai phanh i bia i ruah ding si vei ah khati zong kha kan hei dirhmun cu sihmanhsehlaw ralkap cu ka hin thihri nun ria hmai a ummi an si caah khan kan nih lei nih ralkap kong cu zeitluk khan in dah i ven a herh zei bantuk thil tuah dah herh ti tu kha cu ralkap lei an dirhmun si caah kan nih nih tampi kan chim khawh mi um lo i cu zong cu tuzan ah zeimawzat nan hmuh ning kan hmuh ning aa lo lo kho men nan ruahmi kan ruahmi zong aa lo lo kho men zei si hmanh ah khakha kan hei hmuh ning te kha tuzan zong ah kan i chimmi hna le kan i ruah ciomi hna si timi te zong kha tuzan ah vun chim chap kan duhmi si. I cucu kong he pehtlai in kan siapa donghnak lei ah biatlang vun kan kawm piak law i tu lio kan dohthlennak ah zeitluk in dah tha kan chuah herh tu lio kan dohthlennak ah kum thum kan kal cang tikah hin zeitindah kan thapi kan i chuah herh zeitindah hma kan lak herh ti bantuk tete le kan Hakha khualipi ca zong ah zeitindah kan cawlcangh herh ti bantuk tete nangmah hmuhmi tuzan kan biaruahmi zapi kawmpah bantukin biatlang hna vun kan kawm piak law cu dih cun donghnak ah nangmah nih thla na kan cam piak lai cu ti cun tuzan kan biaruahnak kha kan donghter te lai timi te kha vun chim tak ka duh mi si siapa nangmah biatlang kawm ding vun sawm ṭhan. Eh, ka lawm. Ah, atu hi lam can cio kan kal le lam a dongh dengmang kan kawl kan phanh deng ka thei lo inn kan phanh deng zong ka thei lo nain kan kal cuahmah cang. A hlei in zi vawlei cung pumpi i a ummi hna CC a ṭanh deuhmi hna kan ti lai cu. A luanciami kum ah CDF Sporting Committee pawl CBCA tang i ummi nih 12 million fai kha a lo tlau ti an ruah. Keimah zong Pathian dawtnak in CBC USA BD ah ka um ve. Mah kong he kan thu an kan pa le pawl nih an chuahpi an bia kan ngaih lengmang ve hna. E meeting zong ah BT tiang in kan ngaih mi hna khan si. Mi hi hi phaisa kong ah hin a cheukhat kha ka lung a dong tiah a timi hna an um. E vawleicung rianṭuannak ahcun teinak hmuh dih a zei paoh te kha en zet tiang kha tlamtlin dih kho lo. Asinain mihi suingun chawva zong hi rianṭuantu nih an lak ko lai an ei ko lai ti bantuk te hna tiang an timi zong hi a tlangpi kan zoh tikah pakhat hmanh um lo ti kha hmuh khawh a si. Auditor pawl nih special ten an zoh dih i ai hngal dih fiang ten hmuh khawh dih si. A tlangpi mu. Zeitin thi zong ah a um ko e. A um ko ti tikah zei kan ti lai. Hrokhulnak um lo. Rianṭuan cu kan thiam lonak cu tampi um. Kan i palhnak tampi um ti kha cu a lawk ṭha lomi si. Mi hi ruangah kan lungdongh a si ahcun Hmailei zeitik hmanh kan kal kho lo. Innchungkhar khar zong kan ser tikah harnak tampi kan tong. Harnak tampi kan tong asinain a dongh tiang lung a saumi lengmang nih khan teinak hmuh kha si. Atu ah hin ramleng ummi zong atu nan chim lengmang bantukin harnak tampi lakah kan khuasak kan tin tuk, kan nunning hi a tang a ṭum hlei lo. Atu hi 12 million chuak seh ti cun a kawl thiam u selaw a chuak thiam ko lai. Business America ram hna cun business tuahnak nawl nei i business tampi an tuah, sushi an tuah, ar an zuah, phunphun an tuah, phaisa tampi um ko. Kan chuah bak a hau. Ka biahram i ka chim bantukin thing nganpi kan i zawn i thing nganpi kan i zawn i a cheukhat kha liang tawng lo i an an vei an i an i putter si ahcun liang a tawngmi pa ha keng kiak ko lai, rawk ko lai. Asinain hmunkhat te kan i zonh si ahcun zaang tein kalpi khawh a si ko. Kawlram ah thiang kan kainak ah tuanbia pakhat kan cawnmi cu pakhat patar pa nih fa pathum ngeih hna thinghreu khiahter hna timi kha hmunkhat te pakhat te cun fawi tein khiah khawh pathum a kum ahcun an khiak kho lo bantuk kha si. Mah ca cun mihi rianṭuannak hi kan falai bak si cun falai ko usih. Piat piat ting chim si cun na falai taktak lai maw, na zuang lai, na tli lai maw, le tak lai maw? Asilo sile na fai tak lai maw, na tuah tak lai maw, na tuan tak lai maw, na tuan taktak si cun tuan taktak usih. Ho rian hmanh si lo kanmah rian si. Zeitik hmanh ah nangmah hi tuan loin ṭhut sawsawh in zeihmanh hmuh khawh si lo ti kha bia um ko. Ṭhut sawsawh in zeitik hmanh kan hmuh khawh lo, kan ṭuan hau, kan kalpi hau. A hlei in ramleng ummi vialte suingun chawva an lawng in kan tuah khawhmi si. Kan suingun kan chawva, kan miphun le kan ram ca pe hna usih. Kan pek ahcun cu suingun chawva nih cun rian tampi ṭuan lai. Kan Hakha ram zongah atu nan vun chim bantuk kan CDF nih leadership administration hruainak vialte ṭuanvo in lak dih a fawi lomi rian si. Khatlei meithal tlaih pah, khatlei in ca chim pah, pawcawmnak rian ṭuan pah a fawi lomi si. Cu rian cu nihin ni tiang kum thum ṭha tein kalpi khawh. Zeitluk in dah ram ca le miphun ca an nunnak an pek i an ṭuan. Hika ram leng ummi hna nih thazaang chuah cio hna usih ti te kha vun nolh ṭhan ka duhmi si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Update kha Pu Thawng. Aboi. Ah, Lalpi pa. Oh. Eh, update kha ṭha tein nan vun tuah deuh rua hna lo he. Sia tu update update kha tu ka keim nih ka vun tuah ko la ta siapa nih thla cam hlan ah ka hen chanung te si atu hi siapa si theo le da sia cung si theo le da ka ti e sia cung nih khan ka hin a kan ṭhutpi le bia ṭha ṭha kan ruah lawng si lo khan vaya uniform ca tiah dollar 100 na rawn mi kha tlamtling te kan hmuh in a cung lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha vun si selaw cun Van Biak Fam cun Van Biak Fam cun dollar 50 na rawn mi kha tlamtling tein kan hmuh cun ni zel ni zel aa ṭial ning tu kan vun rel ko caah khan vun kan theithiam law dollar 50 na rak rawnmi tlamtling tein kan hmuh. Bawipa tu nih nan rianṭuannak cio ah thluachuahnak in pe cio hna selaw cun nan tuahṭuannak zeitilai khua le ram miphun ca pe khotu dirhmun lengmang ah a dirhmun ṭha Pathian nih in pe ko hna seh timi ti kha Rungtla thawng vun chim ta duh i kan zap tein kut vun beng ta hna selaw vun lawm ta hna selaw a petu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha vun nolh ṭhan ta ka duh tu hi kan ngunkeng nih a rak ṭial cuahmah i update ding um chap le um chap lo ka thei lo i tahchunhnak kan dih tiang i update dingmi kha kan vun update manh lo a si zongah hmaizarh ti bantuk khan kan rak update ṭhan lengmang ko caah khan update khawh zong kan vun zuam lai. Cuka hin Pu Thawng zarhpi zan kha a ṭhu dingmi kha vun thanh cia chung awk ṭha le maw anmah le an peng an khua cio zong in vai ah rak i timhtuahnak vun ṭhutpi khawh cio ding online an i ngaih khawh nakhnga ca dingah na vun ngei kho ma na vun thanh cia kho maw siapa thla vun kan campiak hlan deuh ah. Hmaizarh hi khua pakhat ti Zokhua peng zan si zarhpi than kip tu zarhpi zan hi Zokhua peng lai in khua pakhat khan rak kan ṭhutpi lai i tangka zong kha an rak i put lai min cazin he ti bantuk tete zong kha an vun kan chimh pah lio si cun khua thum Khuathum zong hi tu hi tangka an rak thawh pah cangmi zong an um i mah pawl hna zong kha khuathum khuali kha vun ṭhut ding zong cun um i hmaizarh lai hin cun Hakha peng i khua tete khan kan vun ṭhu thluahmah hna lai i tukum cu Hakha khualipi laknak ding ca hin kan thupi kan i chuah cang lai timi kha timhtuahnak zong ngeih si kan i chawn cuahmah hna timi te zong kha ka hin vun chim cap ka duh i cun Hakha peng i khua tete dang ummi hna zong kan nih tuzan kan ṭhu ve lai kan to ve lai ti bantuk tete hna um sual si ahcun hi rungtlang au thawng zong kan personal Facebook si zong ah thawng vun kan thanh cio hrim u kan thupi kan i chuah lai Hakha an vai ah kan tei ni cu Chin rampi a luat ni si lai ti khi kei ka dirhmun si i cucu kanmah Hakha nih ṭuan vai ah si khawh chung ten inntek kan si lai ca ṭuanvo kan lak dih lai ṭuanvo la ding biapi kan si lai ya kan bawmtu tampin um te ko lai nain ṭuanvo latu kan si lai ca khan a zeizong te ready kan hau a zei an ei le din tiang zong zeizong te ready kan hau ti ca khan Hakha khualipi vialte kha hau paoh ka vai ah vai a khua khua kipin kan ṭhu cio dih hna lai timi te zong kha tuzan ah hika hmun ah vun in sawm pa cia zong ka duh mi si Lalpi pa cu vial si ko salo tampi ka lawm. Siseh, Sia Cung nangmah nih Pu Kep vun tan ta duak awk na duhmi ma minute pahnih thum hrawng na ngeih ahcun vun tan ta duak law. Ok, ka ngei ti lo e. A tawi pacak tein si kun na maw? Sicun kan kal hna tu i kan Lairam a veng cuahmah mi hna, kan Halkha veng cuahmi hna, a veng cuahmah mi kan ral bawi rual kan ralkap nan zapi cungah upatnak kan in pek hna. Nan cungah kan i lawm tuk. Ram le miphun nan dawtnak, ram le miphun caah nan dirnak le nan ṭuannak le nan thabat nan zaangbatnak vialte Bawipa nih in hngalhpiak hna selaw ram le miphun nan dawtnak he zungzal te a um peng ding a si cang ti kha tuzan caan zong hin vun chim ka duh i a kan zohmi zong nan um lai. Thaizing kip tu lei zongah a kan zohmi nan um lai caah nan cungah kan i lawm tuk timi kha hika hin NA Sport Team in vun chim ka duhmi si. Pathian tu nih thluachuahnak in pe hna selaw lam in hruai ko hna seh. Ngandamnak, fimnak, thiamnak, ṭhawnnak, ral tei khawhnak zong Pathian sin Pathian tu nih in pe ko hna seh ti kha vun chim ka duhmi si. Mah vial seh Lalpi pa ka lawm. Siseh Pu Kep kan i lawm. Zarhpi zan zongah kan i tong ṭhan te hna lai. Kan chim lengmang tukin kannih Hakha he mi daithlang bak kan si. Kan daithlan khawh ning khuaruahhar si. Pu Thawng ka tlawmpal vun chim kha. A rum atu hin vun vai sila vun kut kutdong vun sawh hna sila vai ah North America a rum lei pawl he Hakha peng kan si lai tiah ka ruat. Ka pal zong ka pal kho men i. Cu ahcun zeihmah atu tiang hin duhning in a chuak lo. Khuapi lungput kan neih ruangah a dangdang i kan va kan va phawtzamh dih balte cun ti awk kha ṭha lo i ahohmanh thawh lo cu kan um lai ka zum lo. Asinain kan thawh cio ko bu ah Hakha caah cun kan si khawh tawk tein ṭan fak deuh zong kan lak lak khawh vun i zuam cuahmah rih ko hna si timi te kha biadongh lei ah vun chim ta duak ka duh i ka han sia cung nangmah nih atu ah kan ral kong na theih dih ko i thlacam ram kong ah siseh kanmah Rungtlang au thawng zong hi fimnak thiamnak ti cu ahohmanh fimnak thiamnak ngeimi kan um lo. Asinain Kawlram miphun nih a kan herh ve ko rua ti kan ruah ruang khan kan thiam tawk te kan si khawh tawk tein ti caan a pe lengmang mi kan si ve. Hi Rungtlang ṭhim ca zong thla kan campiak law. He cun mah duh ahcun kei na cu ka thlacamnak ahcun thisen hi fak chin lengmang a chuah hlan hin Bawipa nang nih teinak kan pe ti hi ka thlacamnak hi si ve. E cun dothlennak zong hi a rauh hlan ah teinak chungah kan luhzau nak hnga ca ding ah le tu ah kan i Rungtla au thawng CDF Hakha CDF nih cun 2024 cu ral tei kum bak si lai tiah kan ti bantukin tu zong nor cuahmah a si ko. Fawinak chim ahcun e tu nai zong Pu Thawng nih vun chim tun Hakha thonginn pi zong cu vun nor kha si cang e kan a tangmi paoh te nor thlumah ding kha va si hnga e kha cu kanmah nih kan theimi um lo lai lei i kan ralkap hna nih an tuah an tuah an cakmi tu ah khan Pathian nih an khuakhan lairelnak khan khawndennak um lo te le hna a tlakpi khawh nak hnga te e mah kha bantuk te khan nangmah nih na siarem ning a ṭha tinin thla kan campiak dingin Sia Cung Nam ah caan ka vun pek ṭhan. Thla kan cam lai. Kan Pathian, kan Bawipa, kan nunnak ngeitu, kan ram hi caan sau tuk hremnak tang kan um i Bawipa a hlein Lai miphun hna hi hrem kan si. Keimah mi a si lomi nih cun an in huat hna lai. Vawlei nih an in huat hna tikah nan khuaruah har hlah u. Zeicah ti ahcun kei cu vawlei nih an ka huatmi ka si. Keimah zultu taktak nan si ahcun vawlei nih an huat hna lai tiah na ti bantukin kan pawng kan kam i ummi hna miphun lianngan miphun ṭhawng hna nih rial dipmi le hremmi miphun kan rak si. Cu ruangah Bawipa vawlei kil nih kan va kan vai. Nihin zongah kan Pathian cu rial dipnak cu fak chin lengmang in um caah kan ing kho ti lo i kan tappi kan lungthun kan ngeihmi hriam le nam Bawipa ken in atu hi ral kan tuk cuahmah lio a si. Fapa dawt, fanu dawt minung tampi nih nunnak an pek cang. Bawipa kan Pathian ngeihchiah suingun chawva zong tampi a dih. Sihmanhsehlaw teinak taktak kan phan kho rih lo. Nihin kan Pathian mi nunnak a liam cuahmah rih. Cu lakah Bawipa kanmah innpa kanmah he ral do ṭimi si rua tiah kan ruahmi hna nih kan pawng kan kam an hnawhnak bantuk an hun chuahpi tikah lungretheihnak aa chap. Cu lawng si lo kan Pathian u le nau taktak a simi thi le sa taktak a simi hna zong pakhat le pakhat i kilven loin pakhat le pakhat kan mual hna kan i phoh. Zohchia khin kan um. Bawipa kan ngaithiam. Kannih cu misual kan si. Kan Pathian hi bantuk nahchuahnak le pakhat le pakhat i dawt lonak vialte hi nangmah min kan tei khawh nakhnga ding ca nangmah nih kan zaangfah. Nangmah nih kan ṭanpi law hi rianṭuannak chungah hruaitu vialte, ralkap vialte, a cawl a cangmi vialte nunnak le thinlung hi nangmah nih thlua chuah law Bawipa hi rianṭuannak ca suingun chawva aa telmi Bawipa mi zapi hna zong an thinlung chung a rianṭuan law mi hi ho rian dah si kan dihlak kan rian si. Lai miphun kan sinak in zeitik hmanh ah kan thlau khoi lo kan miphun sinak hi kan sinak taktak a si ca ti hmanh ṭhen khawh a si lo. Cucaah kan miphun kan u le kan nau nih temtuarnak an mi vialte hi kanmah kan tuar si. Na salpa Paul nih nangmah an theih hlan ah Khrihfabu a hrem hna tikah kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun zei ruangah dah na ka hrem tiah a rak ti. Vawlei mi hmuh cun Pathian cu hrem kho lo nain amah minung pawl a hremtu hna kha keimah nan ka hrem si tiah a tinak a si. Tuni chun caan ah Pathian nangmah nih kan zaangfah hram law Bawipa kan khua kan ram ah daihnak um hram seh law Cu daihnak cu Bawipa nangmah daihnak na kan pekmi bantukin a hmunmi daihnak kan hmuh khawh nakhnga ding ca nangmah nih kan zaangfah. Atu zong thawngpang kan theih Hakha kan CDF pawl nih thonginn ah sualnak ngei lomi hra hrem le hren i ummi hna harsatnak tangah mitthli he suimilam caan le ni le thla a relmi vial minung tampi chanhchuah dingah timhlamnak a ngei i minung tampi an chanhchuah hna ti kan theih. Thonginn an zam cang. Khoika vawlei in phanh lai kan hngal lo. A karlak ah thawngpang chia chin kan theih la hnga lo ding caah nangmah nih pakhat cio nunnak pilveng hram ko hna. Thinlung fimnak taksa kan damnak pe hram hna law Bawipa kan Pathian nangmah na kan serpi mi luatnak hi na thisen na rak cawk i Bawipa vawlei zongah hin cu luatnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah kan Pathian kan thisen kan pek i kan nunnak kan pek i Bawipa kan tha le kan zaang kan zong vialte pek hmanh in Bawipa cu luatnak cu kan hmu kho lai hmu kho lo tiah kan ruah lio si. Nangmah taktak na kan ṭanpi lo si cun Bawipa hi teinak kan hmu kho lai lo. Vancung ah na duhnak a tlin bantukin hi vawlei cung na duhnak tling ko seh tiah thla nan cam lai tiah na kan ti bantukin Bawipa kan ram le kan miphun sinah na duhnak hi tlung hram ko seh. Cu na duhnak cu Bawipa kanmah duhnak in a ṭha deuhmi, a sunglawi deuhmi, lawmhnak, hnangam daihnak, daihnak a si lai ti hi ruahchannak tampi kan nei. Kan miphun hi nangmah nih Bawipa bia kan chim ko. Hruaitu vialte thinlung chungah Bawipa nangmah nih duhmi hna lam an kal khawh nakhnga ding ca nangmah nih bia run chim hran ko hna. Tuzan caan ah hika online a ṭhumi kan pale vialte zong nangmah nih thluachuahnak pe hna. Mitkuh vuai loin Bawipa miphun ram caah an thazaang, an fimnak, an khuaruahnak, an hmurka nangmah na hman hna bantukin hmailei zongah nangmah nih hmang hram hna law an innchungkhar khar khuasak tintuknak ca tiangin Bawipa nangmah thluachuahnak a rel khomi an si khawh nakhnga ding caah nangmah nih zaangfah hna. Miphun le ram caah pe chantu vialte zong Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe hram ko hna. Zeizong vialte hi na kut ah kan in chanh. Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian. Amen. Amen. Kan zohtu vialte mangṭha dih, chun ṭha dih law zarhpi zan kan i tong ṭhan te hna lai ee. Chuahtak hna lai rian herh ka ngei aw. Pu Thawng nangmah kha host na si kha live na vun tuah hau. Se cung kan i lawm tuk. Eh kha ka lawm ve kha. Se.